Baengh orn nor mienh muoz-doic yietc zungv hnamv daaih yiem ziex norm dorngx nyei baengh orn nyei fai? Zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic. Ih ndorm se mbuo yiem Meiv Guoqv nyei 6 hlaax saeng-cietv oc. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv duqv aengx buangh doic zoux leiz-baaix weic baaix zaangc mbuo nyei Tin-Hungh oc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih bun mbuo wuic buangh hnangv nor, gunv lungh ndiev faanv daaih bun mbuo haih gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv zoux leiz-baaix yiem naaiv online, yiem naaiv Zoom oc. Jangx jienv dieh norm leiz-baaix mbuo aengx da'nqaang daaih naaiv, mv gunv ziex norm dorngx, ziex norm mungv nyei naaiv Meiv Guoqv ninh mbuo koi bun mingh zoux leiz-baaix, mv baac mbuo nyei saengv lengc jeiv nyei yiem mbuo naaiv se hungh jaa mv gaengh bun mbuo haih gapv zunv yiem leiz-baaix zoux leiz-baaix, leiz-baaix dorngx zoux leiz-baaix nor, mbuo dieh norm leiz-baaix mbuo aengx da'nqaang daaih zoux leiz-baaix yiem naaiv oc. Mbuo aengx bungx cuotv yiem YouTube bun mienh muoz-doic yiem ziex norm dorngx nyei mangc. Jangx jienv se gorngv mbuo maaih mienh muoz-doic maaih cien-ceqv yiem dieh norm dorngx fai mv hiuv wuov, tov meih mbuo mbuox ninh mbuo haih bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo juangc zoux leiz-baaix oc. Jangx jienv muonz-muonz mbuo maaih daux gaux weic deic-bung lungh ndiev faanv nyei jauv oc. Norm baengc naaiv nor tov mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux yiem muonz-muonz yiem hietv norm lungh muonz zanc yiem gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv daux gaux oc. Jiex daaih aengx tengx mbuo jangx taux norm-norm leiz-baaix ndorm yiem nduoh norm lungh ndorm zanc nyei naaiv, mbuo maaih hoqc Ging-Sou gorngv Meiv Guoqv waac nyei mienh, dongh wuov haaix dauh haih gorngv Meiv Guoqv waac wuov, daaih bieqc naaiv daaih caux jienv doic hoqc Ging-Sou oc. Se gorngv haaix dauh meih mbuo hiuv duqv mienh muoz-doic fu'jueiv cien-ceqv fun doic fai haaix dauh haih gorngv Meiv Guoqv waac wuov oix hoqc nor, bun naaiv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc hoqc nyei norm horqc. Naaiv ninh nyei gorn nyei naaiv bun mbuo haih juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac yiem Matv^taai Sou. Zanc ninh mbuo hoqc taux Matv^taai Sou oc, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo yiem naaiv lungh ndiev hnangv haaix nor. Jaax hnoi nyei ziangh hoc, wuov Tin-Hungh nyei, dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv taux ih zanc benx cuotv nyei jauv oc. Mangc gaax mbuo hnangv haaix nor haih ziangh ziangh maengc yiem norm ziangh hoc. Ih hnoi se nyanc singx hnaangx nyei hnoi oc. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv mbuox taux mienh muoz-doic jiu-baang doic mbenc jienv nyanc singx hnaangx. Ih hnoi nor se gorngv meih mbuo la'kuqv liuz, naaiv zanc yie mbuo ziangx meih mbuo hitv dangh wuov mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mbuo baaux yie mbuo diuh nzung liuz, mbuo aengx, mbuo gapv zunv nyanc singx hnaangx liuz, mbuo daaih aengx da'nqaang daaih hoqc baaux deix nzung ceng Tin-Hungh liuz, aengx muangx doz nor. Se gorngv meih mbuo la'kuqv, gunv mingh lorz meih mbuo nyei njuov caux a'ngunc wuom daaih dangh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx. Laengz zingh Tin-Hungh, hungh jaa ninh mbuo koi daaih bun mbuo mingh wuov nziaauc yiem haav park nor, wuov ih hnyangx maaih m'jangc dorn nyei wuic oc, yiem janx nyei 6 hlaax 26 mingh lorz 28. Wuov naaiv 6 hlaax jomc naaiv maaih yiem haav Eastern Washington nor. Wuov oix hiuv duqv mangc gaax maaih ziex dauh mienh mingh nor, yie mbuo oix ninh mbuo gong-mienh nor zuqc saauv mangc weic lorz dorngx bueix yaac lorz cie bun mbuo mingh huaav naaiv. Haaix dauh mingh wuov tov heuc mingh mbuox Saan Wangc fai heuc mingh lorz wuov Zanc Biux. Naaiv gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv gaengh mbuox ninh mbuo naaiv, tov meih mbuo mingh heuc meih mbuox ninh mbuo oc. Hnangv nor ih zanc mbuo daux gaux liuz mbuo ziepc zuoqv hnyouv muangx wuov caux jienv ninh mbuo, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc, bun dorh nzung nyei mienh dorh mbuo, baac mbuo koi norm ziangh hoc. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo jiez sin daaih duqv hoqc Ging-Sou, duqv hiuv duqv gorngv meih njiec baamh gen bun yie mbuo hiuv duqv gorngv longc jienv jiex se paan nangh nyei jauv. Se gorngv yie mbuo peux ndutv paan nangh nyei jauv, yie mbuo peux tin-dorngh mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh weic meih nyei njoux en bun yie mbuo haih maaih qangx, haih maaih ziangh hoc, haih maaih jauv mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic. Mv gunv yie mbuo gox lunx haaix fingx mienh, yie mbuo haaix nyungc mienh, mv baac se gorngv yie mbuo zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, yie mbuo zipv meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yie mbuo maaih jauv mingh duqv taux tin-dorngh. Laengz zingh haic meih nyei njoux en, meih zoux nyei gong-bou yiem naaiv baamh gen. Ih ndorm yie mbuo oix gapv zunv oix fungx yie mbuo nyei ziangh maengc bun meih. Yie mbuo oix hiuv duqv, hiuv duqv taux gorngv Ziouv Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc sic. Zaangc Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo oix zorqv norm ziangh hoc bun meih, tov bun meih bun yie mbuo baaux nzung maaih yie mbuo sing-qiex baaux daaih hnangv hung nor ndaang nyei, faaux taux tin-dorngh ceng meih nyei mbuox duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv, bun yie mbuo zorqv norm ziangh hoc daaih za'gengh gunv jienv baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh meih, mv dungx bun yie mbuo hnamv taux diuh nyungc. Ih dangh yie mbuo oix za'gengh zorqv yie mbuo nyei ziangh hoc daaih jangx taux Ziouv, weic meih daic yiem naaiv baamh gen, meih daic yiem ziepc nzaangc jaax, meih nyei mbungv nauv, meih nyei nziaamv liouc cuotv weic yie mbuo zuiz-mienh. Zaangc Diex Tin-Hungh, tov meih tengx nyei Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih naaiv nyungc nziex nzingx hnyouv, bun yie mbuo haih zorqv yie mbuo nyei ziangh maengc fungx bun meih hnangv meih fungx bun yie mbuo nor, yaac bun yie mbuo haih maaih nziex nzingx nyei hnyouv muangx Ziouv nyei doz njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih hiuv duqv, zieqv duqv, yie mbuo haih bangc kaux Ziouv Tin-Hungh. Meih haih zoux duqv mouz nyungc sic yiem naaiv baamh gen. Mv gunv maaih haaix nyungc, mv gunv maaih deic-bung mbungh-mbienv, mv gunv maaih haaix nyungc baengc, mv fai yie mbuo ganh nyei baengc yiem yie mbuo nyei sin zaangc, Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo fungx yie mbuo ziangh hoc bun meih, oix bun meih nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Ziouv Tin-Hungh, zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor zanc mbuo muangx caux jienv wuov dorh nzung mienh dorh, bun ninh mbuo dorh mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz mbuo longc norm ziangh hoc baaix zaangc Tin-Hungh oc. Baengh orn mienh muoz-doic aac, mbuo oix juangc jienv aengx baaux nzung ceng fongc horc mbuo nyei Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Yie oix baaux, yie oix baaux naaiv nzung fongc horc Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv baaux yiem nzung ndaauv 17, Yesu caux mbuo yiem. Yesu caux yie mbuo yiem, meih za'gengh maiv qangx. Yie mbuo gapv zunv yiem naaiv, ceng meih zoux leiz-baaix. Tov bun meih nyei Singx Lingh bun dauh dauh nyei hnyouv, bun hnyouv maiv zuqc gamh nziex, yaac maiv zuqc zaux kouv. Tov Ziouv yiem mienh nyei hnyouv zoux ziangx meih nyei gong. Tov meih nyei Singx Lingh daaih tengx yie mbuo nyiemc zuiz. Yie mbuo zunc meih nyei dorn, kuinx mienh sienx kaux meih. Tov bun yie mbuo mengh baeqc ziepc nzaangc jaax nyei leiz. Tov tengx yie mbuo zorqv baengc, bun yie mbuo duqv longx. Tengx yie mbuo guangc nzengc zuiz, bun meih gunv nzengc hnyouv. Weic naaiv yie mbuo longc hnyouv gan nzengc meih nyei dorn, yiem seix zaangc zuov jienv meih, dorh yie mbuo faaux lungh. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx oc, jangx taux Ziouv Yesu njiec baamh gen hnamv mbuo, daaih weic mbuo, jangx taux ninh nyei en oc. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm njuov daaih, dor-ziec Tin-Hungh liuz maeqv nqoi daaih, bun zipv mingh nyanc naaiv beiv taux yie ganh nyei buonv-sin maeqv bun meih mbuo. Haaix zanc yie jangx taux Ziouv Yesu, zuqc maaih wuom-muonz zorqv norm zaanv daaih, yaac fih hnangv nyei dor-ziec Tin-Hungh. Liuz gorngv naaiv se yie ganh nyei nziaamv, zuqc liuz cuotv daaih weic maaih meih mbuo. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih, weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Haaix zanc yie hnamv taux Ziouv Yesu, liuz liepc jiez daaih naaiv bun sin hnangv. Haaix zanc meih nyanc, haaix zanc meih hopv, haaix zanc meih hopv, meih bun cing yie daaih aengx nangh nzuonx daaih. Weic naaiv cingx daaih jangx jienv taux yie. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh. Lomh nzoih juangc jienv baaux, nzieqc nzingx weic Ziouv nyei domh qaqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv maaih qangx daaih juangc jienv, mv daan buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh hnangv, mbuo yaac oix juangc jienv jangx taux yietc norm jangx-hoc, dongh Ziouv Yesu duqv juix njiec bun sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu yaac duqv juix njiec bun jiu-baang, benx yietc kang dongh ninh yiem hnyouv ndo nyei gorngv cuotv daaih nyei waac yaac ndo wuov duqv hinc bun sai-gorx mbuo buatc, liuz yaac duqv hinc bun jiu-baang mienh buatc. Naaiv se gorngv taux ndo wuov juangc jienv nyanc siex maengc zipv wuov donx hnaangx, ih zanc mbuo heuc nyanc singx hnaangx. Hnangv naaic mbuo oix juangc jienv nyanc singx hnaangx, jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu, yietc hnoi yietc hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, mbuo haih jangx taux ziex nyungc. Mv baac mbuo oix juangc jienv daauh norm leiz-baaix bieqc siang-hlaax, mbuo oix juangc jienv jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh haic nyei jangx-hoc bun mbuo lungh ndiev mienh duqv buatc, lengc jeiv nyei bun taux mbuo Giduc mienh. Hnangv naaic ih ndorm yie oix dorh mbuo ndo wuov mangc deix Ging-Sou, ndo wuov dorh mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx nor, mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac ndaangc. Ging-Sou nyei waac yiem Lugaa nyei 12 zaang 14 mingh taux 15, liuz aeqv, mbuo aengx nqenx bieqc mingh mangc 17, aengx ndo wuov aengx nqenx jiex mingh mangc 19. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, 14 yiemc, taux nyanc nyei ziangh hoc, dongh nyanc naaiv se dongh wuov donx ndo wuov siex maengc zipv nyei hnaangx oc. Ging-Sou mv gorngv siex maengc zipv, mv baac Ging-Sou gorngv taux nyanc nyei ziangh hoc, Yesu caux ninh nyei gong-zoh mbuo faaux dieh nyanc hnaangx. Naaiv se Ziouv Yesu duqv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo mbenc ziangx yietc donx hnaangx, dongh wuov oix heuc benx siex maengc zipv nyei wuov donx hnaangx. Liuz ninh mbuo duqv faaux dieh mingh juangc jienv nyanc. 15 wuov yiemc, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yie za'gengh oix meih mbuo, yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv nyei hnaangx ndaangc. 17, gorngv liuz, Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih laengz zingh Tin-Hungh, yaac gorngv, Zipv naaiv norm zaanv mingh bun nqoi yietc laanh hopv deix. 19 yiemc, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo, yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin, se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Yie dorh mbuo mangc taux 15 wuov yiemc. Da'nqaang mangc 15 yiemc, se gorngv mbuo mangc caux jienv yie mangc naaiv ndo wuov zeiv-linh nor, mbuo haih buatc Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, dongh ninh maiv gaengh zuqc siouc kouv. Yesu hiuv duqv gorngv maiv lauh ninh oix zuqc siouc kouv aqv. Mv baac sai-gorx mbuo mv mengh baeqc. Ziouv Yesu ganh mbuox ninh mbuo gorngv, Yie maiv gaengh zuqc siouc kouv. Liuz dongh yie zoux nzaangc jieqv nyei wuov bun mbuo wuov, naaiv se benx ndo wuov ninh nyei jienv haic nyei waac. Yesu gorngv, Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv. Yesu gorngv ninh za'gengh oix caux sai-gorx mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv. Mbuo hlaau Ging-Sou nyei waac daaih mangc yiem mv douc Ging-Sou. Naaiv donx hnaangx se benx lengc jeiv caux longc jienv haic bun Yesu. Yesu oix hnangv nor hinc naaiv norm jangx-hoc. Yesu oix hinc naaiv norm nyungc zeiv bun sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo duqv buatc. Ninh hiuv duqv nyei maiv lauh aqv. Ninh oix zuqc mingh siouc kouv, oix zuqc mingh siouc naanc. Ndaangc ninh mingh zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, dongh ninh corc maaih qangx nyei ziangh hoc, ninh corc maaih qaqv nyei ziangh hoc, ninh corc ndau wuov haih zoux duqv nyungc zeiv bun sai-gorx mbuo buatc nyei ziangh hoc, aeqv, ninh hinc bun ninh mbuo buatc. Ninh dorh jienv ninh mbuo zoux, maaih nyungc zeiv maaih yietc nyeic bun ninh mbuo zoux. Jiex mingh mbuo yaac buatc taux gorngv Yesu hinc bun sai-gorx mbuo. Singx njuov se beiv taux Yesu ganh nyei sin. Ninh hiuv nyei mv lauh ninh nyei sin zuqc mun aqv. Mv lauh ninh nyei sin, ninh nyei ndopv zuqc ndau wuov maeqv mbaaix. Ninh nyei jaan yaac zuqc dangx. Ninh nyei ndau wuov nyei buonv-sin nyei ndopv maaih ziex yiemc ndopv oix zuqc ndau wuov dangx nzengc, oix zuqc ndau wuov nyei maeqv taux gu'nyuoz dongh wuov maaih nziaamv nyei dorngx wuov mingh. Ninh hiuv duqv gorngv ninh buonv-sin, baamh mienh nyei buonv-sin mv lauh za'gengh zuqc siouc kouv aqv. Singx wuom beiv taux cing-nzengc nyei nziaamv oix liouc cuotv bun lungh ndiev mienh. Yesu benx cing-nzengc dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn, dongh Ziouv Tin-Hungh paaiv njiec daaih daic fiqv mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Singx nziaamv maiv lauh oix liouc cuotv aqv. Oix liouc cuotv yiem Yesu nyei sin camv-camv nyei, dongh ninh nyei sin zaangc maaih, mbuo yietc dauh mienh sin zaangc maaih nyei nziaamv wuov. Ninh hiuv duqv mv lauh ninh nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv aqv. Cing-nzengc nyei nziaamv oix liouc cuotv daaih bun la'hlopv nyei mienh benx zuiz-mienh, dongh mbuo benx zuiz-mienh mv deix haih duqv zipv cing-nzengc nyei nziaamv, liouc bieqc mbuo nyei maengc, nzaaux mbuo nyei ziangh maengc duqv cing-nzengc. Da'feix kang dangx qiex nyei qaqv. Yesu ninh maaih nangh nyei yietc liuz mv zuqc daic, mv zuqc ndau wuov ndortv maengc nyei qaqv. Mv baac Yesu mv lauh ninh oix ndau wuov nyei bun dongh mv norm qaqv gunv ninh naaiv nzengc aqv. Yesu ganh laengz siev bun dongh gunv yietc liuz nyei maengc nyei qaqv naaiv nzengc. Dangx qiex nyei qaqv oix bieqc daaih gunv jienv Yesu bun ninh ndau wuov ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux ziangx, bun lungh ndiev mienh haih duqv njoux. Dangx qiex nyei qaqv bun zuiz-mienh haih duqv zipv siang-ziangh maengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daic mingh, ninh mv zeiz mbuo naaic hnangv. Daic mingh yaac mv zeiz gouv dorng mbuo naaic hnangv. Yesu aengx zuqc biopv jienv, biopv jienv buo hnoi buo ndorm, Tin-Hungh aengx bun Yesu nangh daic. Hnangv naaic Yesu nyei ziangh maengc se mv zeiz jomc yiem wuov zouv gu'nyuoz, yietc liuz yietc seix nyei, maiv haih nzengc. Ih hnoi mbuo oix juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu. Ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic se weic ninh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, dongh ninh maiv gaengh siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh maiv lauh oix mingh siouc kouv, mv baac ninh maiv gaengh siouc kouv nyei ziangh hoc, ninh gorngv, Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc naaiv donx siex maengc zipv. Yesu yaac oix haic mbuo jiu-baang ih hnoi mbuo dingc daaih nyanc naaiv singx hnaangx bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu. Yietc nyungc dongh mbuo haih zoux se dongh Ziouv Yesu gorngv, Yie za'gengh oix caux meih mbuo nyanc. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo yaac oix caux jienv jiu-baang juangc jienv nyanc naaiv donx ndau wuov nyei singx hnaangx bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih. Zaangc Diex, meih benx mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, meih benx cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh, yaac benx dongh jaaix haic nyei fiqv zuiz nyei ba'gi yungh dorn, duqv siev meih nyei maengc yiem njang-laangc haic nyei dorngx njiec baamh gen, zuoqc yie mbuo lungh ndiev zuiz-mienh nzuonx, bun yie mbuo leih meih go aengx haih duqv da'nqaang fatv daaih. Yie mbuo hungx jienv deic nyuoqc mingh ndortv deic nyuoqc, zuqc siouc kouv yietc liuz yiem deic nyuoqc. Mv baac Ziouv Yesu korv-lienh yie mbuo, Meih ganh mingh ken yie mbuo yiem daic nyei kuotv, daic nyei horngz, daic nyei jai cuotv daaih. Meih buonc huin mingh lorz Tin-Hungh, huin mangc jienv tin-dorngh mingh, dongh yie mbuo zuqc Saadaan kuonx hoic kuonx kouv nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu buatc yie mbuo zuqc zuiz morh linc yie mbuo, meih daaih bungx nqoi yie mbuo, cutv ndutv mienv nyei limc, cutv ndutv Saadaan nyei koux, bun yie mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Naaiv benx Ziouv Yesu hinc nyei mbuoqc horngh nyei sic. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, meih gengh ndongc naaiv hnamv yie mbuo. Yie mbuo zungv mv maaih yietc nyungc zic duqv meih hnamv, mv maaih yietc nyungc zic duqv meih ndongc naaiv oix zuqc siouc kouv weic yie mbuo. Mv baac meih nyei hnamv dongh benx mbuoqc horngh haic, yie mbuo baamh mienh hnamv mv zaaic nyei. Yie mbuo duqv zipv daaih, yie mbuo norm-norm hlaax bieqc naaiv siang-leiz-baaix hnoi, yie mbuo dingc daaih jangx taux Ziouv Yesu zoux weic yie mbuo nyei gong. Yie mbuo kungx zoux hungh heic nyei buonc, se juangc jienv nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, jangx taux Ziouv Yesu hnangv. Laengz zingh haic meih oc, Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yie mbuo zengc njiec nyei maengc, yie mbuo juix bun meih dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, ih zanc mbuo ei jienv Ziouv Yesu duqv hinc bun sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo buatc. Naaiv naaic mbuo oix juangc jienv dongh meih mbuo mbenc daaih nyei njuov wuov, mbuo norm ziangh hoc juangc jienv nyanc oc. Juangc jienv nyanc. Mbuo nyanc liuz njuov, ih zanc mbuo aengx juangc jienv hopv singx wuom jangx taux Ziouv Yesu nyei cing-nzengc nyei bu nziaamv liouc yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv hopv singx wuom nyanc singx njuov. Ih zanc yie yaac fih hnangv nyei oix dorh mbuo ndau wuov nyei juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei ziangh maengc, dongh wuov maaih ziex nyungc mbuo zoux daaih mv horpc mv puix Ziouv Tin-Hungh, haih baamz zuqc dorngc zuqc mbuo singx hnaangx nyei jauv. Liuz wuov mbuo mv duqv ndau wuov juangc jienv baaux nzung, mv baac mbuo ndau wuov nyei juangc jienv ndau wuov nyei aengx daux gaux nzunc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx yie mbuo haih ziqc zuiz meih. Maaih deix yie mbuo ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh yiem yie mbuo nyei nzuih, yiem yie mbuo nyei m'zing, yiem nzuih baengx gorngv, yiem m'zing mangc, yiem normh muangx, dorn normh mingh zaeng, yiem hnyouv buih, hnyouv m'nqorngv-famv corngh, hanc nyei maaih ziex nyungc mv cing-nzengc, mv horpc, mv puix nyei, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz, bun singx hnaangx singx njuov yie mbuo nyanc liuz yaac mv dorngc yie mbuo nyei sin, mv dorngc yie mbuo nyei lingh wuonh, dongh yie mbuo zoux ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh wuov, mv baamz yie mbuo zoux dorngc nyei haaix yiemc zuiz oc. Dongh yie mbuo duqv zoux dorngc nyei, tov Ziouv Tin-Hungh guangc bun yie mbuo, tengx bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv, aengx caengx yie mbuo ganh faaux, bun Singx Lingh dorh, bun Singx Lingh gunv yie mbuo, mv zeiz weic seix zaangc nyei aapv eix gunv yie mbuo fai nyauv yie mbuo. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Dorh ziex haic Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz yie naaiv jiex mingh mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung oc. Mbuo aengx juangc jienv muangx diuh nzung liuz ndaangc mbuo ndau wuov nyei, ndaangc mbuo muangx ndau wuov Ging-Sou nyei waac ih hnoi. Lomh nzoih juangc jienv baaux, nzieqc nzingx weic Ziouv nyei domh qaqv cuotv daaih yiem naaiv. Ninh nzaaux mbuo cing-nzengc, ceix en zorc mbuo longx, nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux duqv. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv yaac sienx kaux ninh. Nzieqc nzingx weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Now you're muted. Oh. And your video too. Okay. Okay. Ninh haih aqv, yie nyei video meih, ninh gorngv meih mute naaic. You cannot nyei video naaic. Start my video. Okay. Yie aengx start nzunc. Okay. I think cuotv daaih lorqc. Okay. Nor yie daaih gaax. Okay, ndau wuov, yie nyei, tov zuiz oc mienh muoz, ih zanc ndau wuov nyei screen za'naaic lock mingh, screen lock mingh za'naaic mv zoux gong, yie gorngv waac mbuo mv haiz, tov zuiz oc. Ndau wuov nyei gorngv deix jiez gorn waac, ndau wuov nzunc baav ndau wuov nyei jaa-sic mbienc nyei mv baac nzunc baav ninh zoux gong horpc nor yaac longx nyei, nzunc baav zoux gong horpc nor zoux bun mbuo nyauv diqv dien. Laengz zingh mienh muoz-doic duqv caux jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo mv daan duqv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, mv baac mbuo yaac duqv juangc jienv nyanc singx hnaangx jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh wuov ninh nyanc nqa'haav laai wuov donx siec maengc zipv nyei hnaangx, ninh zoux nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv juangc jienv buatc. Ih ndorm nyei zunh doz waac se gorngv taux Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc sic. Nyungc-nyungc sic haih zoux duqv se yiem Tin-Hungh ganh. Mbuo hiuv duqv gorngv ndau wuov nyei maaih ziex nyungc dongh Tin-Hungh zoux nyei camv gau, mbuo oix saauv nor mbuo zungv mv haih saauv mv nzengc, saauv mv zienx. Mv baac yie dorh mbuo daaih ndau wuov nyei juangc jienv hnamv taux norm hoc-dauh, Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc sic. Janx waac nor gauh gorngv duqv jangv, mbuo mienh waac gorngv daaih hepc deix nyei. Yie dorh mbuo corng deix ndau wuov waac-corng fai waac-naaic ndaangc mbuo ndau wuov nyei jiez gorn. Gorngv taux mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo maaih ziex nyungc banh zeic. Mbuo baamh mienh nyei banh zeic naaic za'gengh camv haic. Ih jaax hnoi mbuo mangc yiem lungh ndiev, mbuo ndau wuov nyei hiuv duqv gorngv jiez gorn nyei ziangh hoc Tin-Hungh kungx zeix norm ndau-beih ndau-touv daaih hnangv. Tin-Hungh mv zoux dienx, Tin-Hungh mv bun hlieqv, mv bun mv deix dangh douz, mv deix jaa-sic, ziex nyungc za'eix camv gau, Tin-Hungh mv deix mbenc ziangx bun mbuo. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih guai qauv. Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh maaih cong-mengh. Tin-Hungh bun za'eix nyei wuov ndunh nqorngv-famv dapv jienv mbuo mouz laanh mienh nyei nqorngv-famv gu'nyuoz liuz, mbuo ziouc haih bangc Tin-Hungh zeix daaih nyei bun mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv wuov za'eix wuov zoux cuotv ziex nyungc buangv lungh ndiev. Maaih ziex nyungc mbuo baamh mienh haih zoux, maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux. Yie juangc jienv cou-cou nor caux mbuo mangc. Mbuo baamh mienh haih gomv biauv, mbuo haih zuangx ga'naaiv nyanc yungz maengc, ga'naaiv nyanc nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv. Ih zanc mbuo haih zuangx duqv ziex nyungc biangh biouv buangv lungh ndiev nzengc. Mbuo yaac haih gomv ziex norm biauv, biauv-dorn domh biauv, ziex nzangh nyei biauv, mbuo yaac ndau wuov haih zoux cuotv daaih. Mbuo baamh mienh haih ndatv ndie, haih lunh lui-houx buang sin. Mbuo ndau wuov nyei ndatv ndie nyei jauv, jiez gorn mbuo daaih dauh dauh oix zuqc ei naaic zoux daaih. Mbuo yaac ndau wuov nyei mv zuqc mingh hoqc mv baac mbuo haih longc nqorngv-famv hnamv cuotv daaih ndatv duqv ndie, lunh duqv lui-houx daaih buang mbuo nyei sin, weic zuqc mbuo maaih laengh gaengv caux ndau wuov nyei juangv nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc buang sin. Mbuo haih ndau wuov zoux duqv dang daaih longc, zoux duqv dienx. Ih zanc mbuo zoux duqv com, zoux duqv phone, caux ziex nyungc maaih lamh longc haic nyei jaa-sic. Se gorngv mbuo oix saauv nor, gengh maaih camv gau, dongh Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh hnamv cuotv daaih, benx cuotv daaih nyei za'eix. Mbuo haih gapv duqv cie daaih niouv yiem ndau-beih. Mbuo yaac haih ndau wuov nyei zoux duqv nzangv daaih ndau wuov njiec ndoqv mingh, gan ndoqv gan koiv, gan ndaaih mingh, haih njiec ga'ndiev koiv-ndiev, haih njiec ga'ndiev ndaaih-ndiev mingh, wuom mv bieqc, haih mingh duqv go, haih mingh duqv henv, tor duqv ga'naaiv camv, haih maaih ndau wuov nyei cie-ndaix, haih maaih cie-daux, cie-daux daux jienv ziex baeqv daux nyei, tor ga'naaiv yiem yietc norm saengv jiex norm saengv, yiem norm deic-bung jiex norm deic-bung. Ndau wuov nyei maaih cie-ndaix, haih ndaix ndau wuov nyei faaux taux ndaamv-lungh. Hnangv naaic mangc gaax gengh Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh zoux nyei banh zeic za'gengh hlo haic. Mbuo maaih deix zungv haih zoux duqv jaa-sic daaih, mingh duqv taux gu'nguaaic hlaax, haih mingh duqv taux gu'nguaaic hlaax, mingh buatc gu'nguaaic hlaax liuz aengx njiec ga'ndiev naaiv lungh ndiev daaih. Mv deix ziex nyungc ndau wuov nyei dongh wuov baamh mienh haih maaih banh zeic zoux caux maaih camv haic nyei mbuo saauv mv taux. Mv baac yietc nyungc baamh mienh mv haih zoux, baamh mienh maiv haih dangv duqv ndo wuov baengc. Hieh baengc, wuonh baengc, baamh mienh mv haih dangv duqv, mv maaih ndo wuov nyei ndie ei duqv nzengc nyungc-nyungc mbuo baamh mienh buangh zuqc nyei hieh baengc. Liuz mbuo baamh mienh yaac mv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mv gunv mbuo haih zoux duqv jaa-sic daaih dorh mbuo ndaix gormx lungh ndiev, youh gormx lungh ndiev, haih mingh duqv taux gu'nguaaic hlaax, mv baac mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv mingh duqv taux tin-dorngh. Nyungc baav ndo wuov nyei ganh maiv haih zoux, jangx wuov deix se mbuo haih zoux nyei. Nyungc baav mbuo ganh yietc dauh mienh naaiv mbuo mv haih zoux se ganh maiv haih hlorpv ganh. Mbuo mv haih hlorpv mbuo ganh. Mbuo ndo wuov oix hlorpv jienv mbuo ganh ndo wuov njormh mbuo yaac mv haih. Yietc nyungc mbuo mv haih hlorpv mbuo ganh. Mbuo qiemx zuqc mienh hlorpv mbuo, dongh mbuo gu'nguaaz lunx nyei ziangh hoc wuov, qiemx zuqc dorh wuov, mbuo qiemx zuqc mienh hlorpv mbuo. Mv maaih haaix dauh gu'nguaaz ninh haih hlorpv ninh ganh. Ganh maiv haih liepc ganh jiez sin yiem king fai ndortv njiec. Dongh wuov mbuo king njiec mingh mbuo nyei buoz-zaux nauv mingh fai mbuo mau daaih mbuo liemh mv maaih qaqv wuov, mbuo maiv haih aengx liepc mbuo ganh jiez sin. Dongh wuov mbuo king mbuo ndorpc njiec nyei ziangh hoc, ndortv njiec nyei ziangh hoc, mbuo maiv haih liepc mbuo ganh, mbuo qiemx zuqc mienh liepc mbuo. Ganh maiv haih mangc duqv buatc ganh nyei nqa'haav maengx. Mbuo nyei m'zing Tin-Hungh mbenc daaih yiem nza'hmien maengx, nqa'haav maengx mbuo nyei nqorngv-porpc, mbuo nyei diqc daanx mbuo maiv haih mangc mv buatc. Mbuo haih hluo duqv haiz mv baac mbuo mangc mv buatc. Mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo. Ganh maiv haih ndaix. Mbuo ganh maiv haih ndaix, mv haih hnangv norqc maaih ndaatv ndaix. Nduqc nyungc mbuo haih ndaix se mbuo oix zuqc bangc jaa-sic, dongh wuov mbuo zeix daaih zoux daaih nyei jaa-sic wuov haih ndaix hnangv. Mbuo ganh yietc dauh mienh naaiv mbuo mv haih ndaix. Ganh maiv haih tengx ganh zorqv nzeiv fai saauv mba'biei. Mbuo haih sung buoz mingh hlo duqv taux mbuo nyei m'nqorngv nyei, mv baac mbuo nyei m'nqorngv maaih mbu'ziex diuh biei mbuo mv haih saauv. Liuz se gorngv m'nqorngv maaih nzeiv, m'nqorngv butv nzeiv nor, mbuo yaac mv haih tengx ganh mingh zorqv, weic zuqc mbuo nyei m'zing yiem mbuo nyei biorngh ga'ndiev, mv zeiz yiem gu'nguaaic m'nqorngv-baengh. Hnangv naaic mbuo zungv mv haih mangc mv buatc. Mbuo yaac mv haih zorqv yietc norm m'zing daaih faaux gu'nguaaic mingh mangc gu'nguaaic m'nqorngv-baengh, yaac mv haih zoux mv duqv. Ganh maiv haih tiuv nzuonx lunx. Taux mbuo gox daaih nyei ziangh hoc, maaih ziex dauh oix lunx, mv baac mbuo mv haih zoux mv duqv, mbuo mv haih tiuv nzuonx mingh benx lunx aqv. Ganh yaac maiv haih biaux duqv ndutv zuqc daic nyei qaqv. Zuqc daic nyei qaqv gunv jienv mbuo dauh dauh mienh. Maaih deix ziangh duqv ndaauv, maaih deix ziangh mv duqv ndaauv. Daic nyei qaqv gunv jienv mbuo, mbuo mv maaih haaix dauh haih borngz duqv hingh daic nyei qaqv. Naaic maaih ziex nyungc mbuo baamh mienh haih zoux, maaih ziex nyungc mbuo maiv haih zoux. Mangc maiv buatc nyei jauv-louc yaac maaih camv nyei oc. Mbuo baamh mienh mangc maiv buatc yiem hnyouv hnamv caux gem jienv nyei sic. Mbuo caux mienh gorngv waac, mienh ndau wuov yiem hnyouv gu'nyuoz ndongc haaix nzorng mbuo, ndongc haaix youx mbuo, mbuo mv hiuv, mbuo mv mengh baeqc. Ga'nyiec beih ninh mbuo haih njiec bun mbuo, hmien mueic haih njang bun mbuo, ninh mbuo haih nyiemc m'zing, haih dongz nzuih meix ziex nyungc bun mbuo. Mv baac yiem hnyouv gu'nyuoz ninh mbuo hnamv nyei jauv, ninh mbuo gem jienv nyei sic mbuo zungv mv hiuv, mbuo mv haih mangc mv buatc. Mbuo yaac mv haih mangc mv buatc fin-mienh, mbuo mangc mv buatc mienv, mv haih mangc mv buatc Tin-Hungh. Ndau wuov nyei fin-mienh se gorngv Tin-Hungh oix lengc jeiv nyei hinc bun mbuo, haaix dauh buatc, mbuo haih buatc hnangv. Mienv yaac fih hnangv nyei. Ndau wuov nyei se gorngv buatc mienv nyei mienh, baac pou-tong daaih mv zeiz nzang nyei mienh. Nzang nyei mienh mbuo mv haih la'guaih buatc mienv. Tin-Hungh gauh yietc fatv mbuo buatc mv duqv, buatc nor mbuo daaih maiv maengc ziangh. Liuz mbuo yaac mv haih njoux ganh fai borqv maengc ndaauv mingh. Taux mbuo nyei ziangh hoc nzuonx seix, taux mbuo nyei ziangh hoc guei seix, mv gunv haaix jeiv ndongc haaix lunx ndongc haaix gox, mbuo mv haih njoux mbuo ganh. Mbuo gengh mv maaih haaix nyungc haih borqv mbuo ganh nyei maengc. Mbuo maiv haih daic div ganh fai njoux ganh. Taux mbuo ziangh hoc daic liuz mbuo daaih oix zuqc daic, mbuo mv haih gorngv ndau wuov nyei, yie daic div yie, ndau wuov yie ganh liuz aav dangh yie aengx nangh daaih fai, yie daic div jienv yie ganh liuz yie mv zuqc daic fai, naaic mbuo mv haih zoux mv duqv. Naaic ninh mv zeiz haih benx duqv nyei jauv bun mbuo. Mbuo maiv haih bun fai ceix yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc naaiv mbuo mv haih bun ganh dauh, mbuo yaac mv haih ceix, mbuo yaac mv haih zoux mv cuotv. Mbuo maiv maaih za'eix haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo haih maaih ziex nyungc za'eix longx gau, mv baac yietc nyungc mbuo mv haih zoux mv duqv, mv haih maaih za'eix se maiv haih mingh tin-dorngh, oix zuqc bangc Tin-Hungh ganh nyei za'eix, bangc ziepc nzaangc jaax benx ndau wuov nyei tei dorh mbuo mingh tin-dorngh hnangv. Hnangv naaic yie dorh mbuo mangc cou-cou nor, ndau wuov nyei Tin-Hungh haih zoux mouz nyungc mv baac mbuo baamh mienh haih zoux nyungc baav, aengx caux maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux. Baamh mienh maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux. Liuz mbuo juangc jienv mangc ih ndorm nyei Ging-Sou waac. Yiem Matv^taai 19 zaang 26 yiemc, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Yesu mangc jienv ninh mbuo yaac gorngv, Mienh maiv haih njoux ganh, mv baac maanc sic Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Maanc sic, nyungc-nyungc longx nyei jauv, nyungc-nyungc dongh wuov oix tiuv oix zorc nyei jauv, Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc. Mbuo buatc gengh maanc sic Tin-Hungh haih zoux duqv, mbuo baamh mienh haih zoux duqv nyungc baav. Maaih camv gau mbuo mv haih zoux. Yiem Tin-Hungh nyungc-nyungc haih zoux duqv. Yiem Tin-Hungh maiv maaih yietc nyungc ninh maiv haih zoux mv duqv. Mbuo mangc da'yietv, yiem Tin-Hungh mouz nyungc haih zoux duqv nzengc. Hipv^lu 11 zaang da'3 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic, mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih. Tin-Hungh kungx yietv gorngv waac hnangv. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc waac, wuov nyungc benx cuotv. Tin-Hungh hatc haaix nyungc, wuov nyungc oix zuqc muangx. Tin-Hungh heuc haaix nyungc benx cuotv daaih, ziouc oix zuqc ei wuov benx cuotv. Mv maaih yietc nyungc haih laanh haih dangv duqv Tin-Hungh gorngv cuotv daaih nyei waac benx mv duqv naaic, maiv maaih. Ih jaax hnoi yiem ninh mbuo domh horqc dorngh, maaih mienh ndau wuov fih nzaeng fih caengx yiem buoqc zaangc nyei jauv. Maaih deix ndau wuov nzaeng gorngv Tin-Hungh maiv zeiz zeix lungh zeix ndau nyei wuov dauh Tin-Hungh. Ndau wuov lungh ndiev se yiem ninh ganh mbeux cuotv daaih. Maaih ziex norm horqc dorngh, maaih ziex dauh fin-saeng, maaih ziex yiemc horqc saeng nzaeng taux Tin-Hungh se mv haih benx zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv. Maaih dauh horqc saeng nor, ninh duqv naaic caux ninh nyei fin-saeng nzaeng. Ninh nyei waac naaic, ninh naaic gaax ninh nyei fin-saeng, Hnangv naaic se gorngv Tin-Hungh hlo, Tin-Hungh henv haic, ninh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, mouz nyungc ninh haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaic Tin-Hungh haih zoux duqv yietc norm domh la'bieiv daaih hlo gau, hniev gau, ninh ganh mv haih mbienv mv dongz, ninh ganh mv haih waan mv dongz, ninh ganh mv haih ndau wuov nyei taanx mv dongz nyei fai? Naaiv ndau wuov yiem jiu-baang mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex mv joux waac nyei lorqc. Maaih mienh mingh hnamv cuotv naaiv nyungc hngongx haic nyei za'eix, hngongx haic nyei nqorngv-famv. Waac-dau se hungh hec haic nyei. Mv baac pou-tong mbuo lungh ndiev mienh nor, zungv oix zuqc longc ziangh hoc hnamv deix nyei, cingx daaih haih bieqc hnyouv mv joux waac, cingx daaih haih dau. Pou-tong kungx ga'naaiv hngongx nyei mienh zoux naaiv nyungc sic. Tin-Hungh benx guai, benx nzang, benx maaih yietc nyeic nyei mienh. Yiem lungh ndiev yietc zungv naaic benx ninh nyei nzengc, benx ninh nyei qaqv hatc cuotv daaih. Se gorngv Tin-Hungh yietv hatc cuotv daaih hnangv, nyungc-nyungc haih benx duqv nor, Tin-Hungh mv zuqc hnangv nor zoux. Tin-Hungh oix zoux yaac zoux duqv nyei. Zoux daaih liuz, ninh nyei waac yietv gorngv heuc la'bieiv mbeux, la'bieiv ziouc mbeux mi'aqv. Heuc la'bieiv muonc nzengc, la'bieiv ziouc muonc mi'aqv. Heuc la'bieiv ndaix, la'bieiv ziouc ndaix mingh mi'aqv. Hnangv naaic, mv dauh horqc saeng naaic nyei waac se benx ga'naaiv hngongx ngorngv naaic nyei waac. Naaic daaih mv maaih eix leiz, mv maaih yietc nyeic yietc deix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou nyei waac maaih yietc nyeic, maaih eix leiz. Tin-Hungh kungx gorngv cuotv hnangv. Ninh yiem nqorngv-famv hnamv cuotv daaih, ninh yiem nzuih yietv gorngv cuotv hnangv, nyungc-nyungc ziouc benx duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv naaiv se benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei qaqv. Jiex mingh mbuo aengx mangc Maako Sou 14 zaang 36 yiemc gorngv, Yesu gorngv, naaiv Yesu mbuox ndau wuov, Yesu gorngv cuotv daaih nyei waac caux ndau wuov Zaangc Diex, dongh ninh caux Zaangc Diex daux gaux gorngv nyei waac. Aa Die aah, Aa Die, maanc sic Die haih zoux nyei. Naaiv sai-gorx mbuo haiz Ziouv Yesu caux tin-dorngh Diex gorngv waac. Maanc sic Die haih zoux nyei, weic zuqc Yesu hiuv duqv tin-dorngh Diex naaic haaix dauh. Yesu yaac maaih buonc benx Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc nyungc-nyungc maanc sic Tin-Hungh haih zoux duqv nyei. Ninh cingx daaih tov Tin-Hungh gorngv, dongh ninh oix ndau wuov nyei zuqc hopv wuov norm zaanv, ninh oix zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax ziouc kouv wuov. Naaic kang ndau wuov jauv-louc se gorngv haih simv duqv nor, tov Tin-Hungh tengx ninh simv cuotv. Ninh cingx daaih gorngv, tov zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv, mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Se gorngv haih simv cuotv mv zuqc mingh siouc kouv yiem wuov ziepc nzaangc jaax nor, naaiv se benx baamh mienh, baamh mienh kouv hnamv cuotv gorngv nyei waac. Baamh mienh kouv hnamv cuotv gorngv nyei waac hnangv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih qangx ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv mbuo yaac haih hnamv dorngc. Ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv mbuo daux gaux heuc Tin-Hungh zoux nyungc zoux nyungc zoux nyungc nyei, mv baac oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix. Gorngv taux naaiv ndau wuov nyei, ih zanc mbuo buatc lungh ndiev gengh ndau wuov nyei lunc. Da'yietv baan nyei lunc se yiem naaiv COVID-19. Lunc cuotv daaih zoux bun mbuo ih jaax lungh ndiev mienh gengh ndau wuov qiex jiez ga'qiex butv, zoux bun ninh mbuo nzauh benx nzauh, benx ndau wuov nyei nzauh nyei baengc, hnyouv huaang baengc, benx nqorngv-famv baengc. Liuz aeqv, maaih yietc dauh janx-jieqv daic zuqc ndau wuov nyei hungh jaa goux sic nyei janx longc dorngc ninh mbuo nyei leiz, longc dorngc ninh mbuo nyei hatc maaz, ndau wuov nyei zoux bun wuov dauh janx-jieqv daic mingh. Ih zanc hnangv haaix nor? Ih zanc lungh ndiev mienh aengx faanv da'nyeic baan. Mbuo heuc ndau wuov, yie heuc ndau wuov nyei da'nyeic baan nyei ndau wuov wuon-baengc. Da'nyeic baan nyei hieh baengc se benx ga'qiex. Mv nzunc aac, ga'qiex mbeux cuotv daaih. Mangc gaax yietc dauh janx ndau wuov daic mingh hnangv. Ih zanc mienh nyei ga'qiex mbeux cuotv daaih, zoux bun ndau wuov daic camv gau. Ndau wuov nyei goux hungh jaa goux sic nyei janx yaac maaih daic, yaac maaih zuqc mun, yaac ndortv zinh ndortv nyaanh saeng-eix mingh buov biauv ziex kang, ziex nyungc nyei ndortv camv gau. Siang-siang naaiv ndortv liuz ziex baeqv ziux nyaanh, oix zuqc zorc mv deix biauv. Maaih zoux bun mienh jomc ziex kang ziex norm dorngx mienh jomc nzengc weic zuqc saeng-eix yietc muonz lungh njang hnangv ninh mbuo mborqv bieqc mingh bienh nzengc ndau wuov yietc zungv ga'naaiv jaaix. Hnangv naaic, ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, ndau wuov nyei mbuo haih tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, mv deix ndau wuov mienh nyei ga'qiex ndongc naaiv waaic, ninh mbuo zoux cuotv nyei sic ndongc naaiv mv deix naaiv, ndau tov Tin-Hungh siou nqoi mv deix mienh aqv. Siou nqoi mv deix mienh nor, dongh wuov mv benx wuov deix wuov waaic wuov deix hnyouv cunv, hnyouv waaic, hnyouv orqv, hnyouv doqc wuov deix wuov siou nzengc mingh. Liuz aeqv, liemh zeih haih zanv njiec ndau wuov sic nyei jauv. Ei mbuo baamh mienh nor mbuo haih hnangv nor tov. Maaih deix nziex zungv hnangv nor daux gaux mv bei. Maaih qangx yie ganh mv baac ndau wuov haih hnamv dorngc nyei, yie yaac hnamv gorngv, ei, mv deix mienh ndongc naaiv nyei waaic naaiv zoux haaix nyungc? Ndau wuov nyei ninh mbuo yaac zoux jienv mingh liuz aeqv, mv buatc ndau wuov nyei haaix nyungc mingh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo haih hnamv taux hnangv nor, yie mbuo i hmuangv mingh mangc dorn-faix yiem wuov jiex ndau wuov nyei ganh norm mungv nzuonx taux domh jauv, buangh zuqc naaiv guanh janx dangv jienv yiem domh jauv dangv jienv mv bun yie mbuo jiex, yaac zoux sic ciouv gau gorngv waac mv benx yietc deix. Yiem hnyouv haiz nzauh nyei. Yiem hnyouv kungx daux gaux tov Tin-Hungh mv dungx bun mv deix janx ndau wuov nyei mborqv yie mbuo fai zoux mun zoux waaic yie mbuo. Mv baac se gorngv ei mbuo nyei ga'qiex nor, ndau wuov nyei mbuo haih zoux cuotv ziex nyungc naaic norm ziangh hoc. Mv baac setv mueiz daaih mbuo zuqc gorngv, maiv dungx ei yie nyei eix, maiv dungx ei yie nyei ga'qiex, mv dungx ei yie mauv, oix zuqc ei Die fai ei Zaangc Diex nyei eix hnangv. Naaiv se yietc nyungc aqc haic bun mbuo. Aqc gau bun Yesu, mbuo mangc Yesu hinc yiem naaiv. Wuov norm ziangh hoc ninh nyei baamh mienh nyei hnyouv kouv nyei ziangh hoc, mun nyei ziangh hoc, ninh nzauh nyei ziangh hoc, ninh hnangv nor tov tin-dorngh Diex. Maaih qangx mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac haih tov dorngc nyei, mv baac setv mueiz daaih mbuo oix zuqc mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, gengh maiv haih ei yie nyei eix lorqc, maiv haih ei yie nyei hnyouv oix lorqc, oix zuqc ei tin-dorngh Diex nyei hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei za'eix naaic benx dunh yunh. Ih zanc wuov ndaangc nyei jauv yietc zungv naaic Tin-Hungh hiuv duqv, haaix nyungc benx cuotv daaih gauh longx jiex bun mbuo naaic Tin-Hungh hiuv. Jiex mingh mbuo aengx borqv jienv mangc Ging-Sou, Lugaa Sou da'1 zaang 37 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Lugaa Sou aengx jaa jienv mbuox mbuo gorngv, gengh yietc nyungc yaac maiv maaih. Mv maaih yietc nyungc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih buatc gorngv ndo wuov nyei zoux haaix nyungc mv deix sic benx cuotv ndongc naaiv camv, Tin-Hungh ndongc naaiv nyei ngaih maiv ndo wuov liuc leiz. Mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh ngaih. Tin-Hungh hiuv duqv nzengc mouz nyungc. Yietc nyungc yie oix mbuo caux jienv yie hnamv. Se gorngv ndo wuov nyei, mbuo baamh mienh buangh zuqc sic lauh, buangh zuqc sic camv, buangh zuqc sic ndaauv wuov deix, za'gengh ceix ninh mbuo nyei cong-mengh camv, ninh mbuo duqv hoqc hiuv camv, ninh mbuo hoqc ndo wuov nyei maaih noic camv, ninh mbuo duqv hoqc ziex nyungc saeng-eix camv. Se gorngv mbuo mangc maah, se gorngv ninh yietv benx cuotv daaih nyei sic, liuz benx daaih nyei sic, mbuo daux gaux Tin-Hungh ziouc liuc leiz norm ziangh hoc, benx cuotv daaih daux gaux Tin-Hungh liuc leiz norm ziangh hoc, mbuo maiv maaih qangx ceix mbuo nyei sienx fim faaux. Mbuo nyei sienx fim maiv haih henv faaux. Mbuo zanc-naaic kungx bangc tin ndo wuov nyei mbuo ganh nyei buonc mbuo mv zoux loh. Ndo wuov nyei mingh zoux cuotv sic daaih tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx, tov Tin-Hungh tengx. Tin-Hungh zanc-naaic benx mbuo zunc nzuih mienh hnangv. Mbuo ganh nyei buonc mbuo mv zoux mbuo nyei buonc. Hnangv naaic, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor, hnangv mbuo baamh mienh nor hnamv. Tin-Hungh maiv ngaih, Tin-Hungh yaac maiv donc. Tin-Hungh bun nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei jauv fingx mbuo lungh ndiev mienh. M'nziex COVID-19 ganh hnangv ndo wuov nyei fingx lungh ndiev mv gaux, za'gengh mv gaux yietc deix. COVID-19 cuotv daaih zoux bun ndo wuov nyei maaih mienh jiez gorn mingh zoux leiz-baaix, yiem biauv muangx Ging-Sou gauh camv, mv baac zoux bun mienh lueic, ndo wuov yiem gau biauv zanc-naaic lueic, mv oix mingh zoux leiz-baaix aqv. Aengx zoux bun ndo wuov nyei maaih ziex dauh zanc-naaic kungx mingh ndo wuov nyei lorz ganh nyungc za'eix hnangv haaix nor ceix mbuo faaux hnangv. Mingh bangc ndie-sai, ndie-sai qiemx zuqc bangc nyei, mv baac kungx bangc ndie-sai ganh hnangv yaac piepv bungx guangc Tin-Hungh yaac mv zeiz. Hnangv naaic, COVID-19 ndo wuov nyei yaac mv fingx mbuo lungh ndiev mienh gaux. Liuz lengc jeiv nyei Meiv Guoqv deic-bung ngaengc nyei mienh yaac maaih camv. Ih zanc mv deix ndo wuov siang-sic benx cuotv daaih naaiv mv zeiz kungx benx bun janx-jieqv hnangv. Janx-jieqv yaac zuqc mienh nzorng, janx ndo wuov nyei mbuo biaux deic-bung nyei mienh yaac zuqc janx nzorng ndo wuov nyei yiem ganh norm deic-bung daaih mbuo gorngv ndo wuov janx-dopc, nziex mv nangc kuh muangx mv bei. Mv baac ninh mbuo yaac zuqc ndo wuov nyei Meiv Guoqv nyei janx nzorng. Ninh mbuo bieqc ndo wuov nyei รถบัส fai bieqc cie-daux mingh zuqc janx-jieqv zoux doqc ninh mbuo, hemx ninh mbuo, mborqv ninh mbuo. Mbuo ndo wuov nyei m'nqorngv-jieqv nyei mienh, ndopv yangh nyei mienh, ninh mbuo laaic mbuo gorngv mbuo dorh baengc yiem Janx-Kaeqv deic-bung bieqc naaiv ndo wuov nyei Meigaa deic-bung, ziex dauh zuqc janx gaeng jienv mborqv, ziex dauh zuqc janx tuiv, zuqc janx zoux doqc camv gau. Aeqv, mbuo mv doix-dekc hnangv janx-jieqv doix-dekc caux hungh jaa goux sic nyei mienh. Liuz aeqv, mbuo mv zuqc ndortv maengc ndo wuov nyei nqaengc mbuo zoux cuotv daaih nyei sic, mv nqaengc ndongc ndo wuov janx-jieqv caux janx-baeqc zoux cuotv nyei sic hnangv. Aeqv, ganh fingx janx, ganh fingx mienh mv zuqc mienh nqemh fai? Mv zeiz. Mbuo mienh ziex fingx mienh yaac zuqc nqemh. Ndo wuov ziex fingx janx yaac zuqc nqemh. Mv baac ih zanc naaiv ninh mbuo zorqv janx-jieqv daaih zoux benx nyungc zeiv, zeiz nyei lorqc. Janx-jieqv caux janx-baeqc maaih gouv gauh lauh gauh ndaauv. Mv baac zoux haaix nyungc ziex fingx zuqc nqemh nyei wuov deix ni? Yaac mv dorh naaic daaih gorngv, kungx dorh janx-jieqv yietc dauh janx ndortv maengc mingh hnangv, ceu lunc Meiv Guoqv deic-bung lunc ziex norm saengv lunc nzengc gengh jiex jaax mi'aqv. Mbuo mangc gaax, mbuo mangc gaax ih jaax hnoi mienv bangc wuom-njoqc dongh naaiv aqv, mienh muoz. Mienv bangc wuom-njoqc dongh naaiv aqv. Maaih diqv dien haaix nyungc sic benx cuotv daaih liuz, mienv ziouc mingh jaa jienv, mingh dox youh an jienv wuov guaax douz liuz, ninh butv gauh hiaangx, butv gauh hiaangx jienv mingh. Mienh nyei hnyouv koi daaih bun mienv bieqc mingh gunv jienv zoux cuotv mv deix sic camv jienv camv jienv daaih. Zinh ndaangc douc mbuo kungx doqc gouv, mbuo kungx haiz mienh gorngv gouv hnangv. Ih jaax hnoi ih zanc mienh muoz-doic, benx cuotv daaih nyei sic yiem jienv mbuo nyei m'zing ndaangc, yiem jienv mbuo nyei mba'zorng ndaangc, yiem jienv mbuo nyei da'luonh zuonv, yiem jienv mbuo nyei laangz zaangc. Hoic mbuo gamh nziex, hoic mbuo nzauh. Ih zanc maaih deix gengh ndo wuov haaix norm dorngx mienh camv zungv gamh nziex mv mingh. Mv baac yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Mouz nyungc Tin-Hungh haih zoux duqv. Mv gunv mbuo buatc Tin-Hungh mv ndo wuov nyei mv zoux yietc nyungc hnyouv mv norm ziangh hoc yiem mv norm qangx, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv buatc. Hungh hec nyei jauv benx cuotv maiv haih fingv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, maiv haih noic duqv mbuo baamh mienh ndo hnyouv mau daaih lorz Tin-Hungh. Mangc gaax I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh mingh zoux zuiz nyei nouh, mingh zoux, tov zuiz, mingh zoux I^yipv Mienh nyei nouh, zuqc I^yipv Mienh hoic ninh mbuo ndongc wuov. Nqa'haav ndo wuov Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, bun Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv. Cuotv ndo wuov nyei zungv gaengh taux, zungv gaengh jiex koiv hnangv jiez gorn ngopv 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 guaix guaix guaix. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, hitv dangh mbuo mangc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ndo wuov duqv longx liuz, ninh mbuo za'naaic la'kuqv mi'aqv. Aengx norm dorngx horpc maaih kungx ngopv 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 guaix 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 hnangv. Zuov taux Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh haic nyei sic hlo gau bun ninh mbuo buatc liuz aeqv, duqv ninh mbuo nyei sienx fim henv jiez daaih i jiex caamx. Mv lauh, i jiex caamx hnangv. Jiex mingh yaac aengx ngopv aqv. Mbuo baamh mienh maaih haaix nyungc fiem-fingx, yietc nyungc fiem-fingx, ngopv henv yaac guaix henv, maiv haih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh cingx daaih bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv mingh yiem deic-bung-huaang ndongc haaix lauh, 40 hnyangx fingv ninh mbuo Meiv Guoqv deic-bung, COVID-19, yiem ndo wuov nyei nyeic hlaax fai ndo wuov zih hlaax lorqc, yiem zih hlaax jiez gorn butv daaih taux ih zanc biei biaa hlaax, juqv hlaax nyei dorngx. Mbuo naaiv ndo wuov nyei maaih mienh gaux aqv, fingv aqv, mv baac maaih mienh corc mv fingv yietc deix. Aeqv, mbuo aengx oix Tin-Hungh borqv ziangh hoc ndongc haaix lauh bun mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih fingv fai? Mbuo maiv hiuv mv deix, mv baac mbuo nyei daux gaux waac, mbuo sienx gorngv muonz-muonz mbuo daux gaux waac, mbuo tov Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh oix longc ninh nyei cing-nzengc nyei za'eix, dunh yunh nyei za'eix liuc leiz mv norm deic-bung, weic zuqc mv norm deic-bung jiez gorn zeix cuotv daaih se bangc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix zeix cuotv daaih. Dauh dauh hungh, George Washington, daux gaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv dorh ninh mborqv hingh win-wangv, ceix cuotv mv norm deic-bung daaih, longc Ging-Sou nyei leiz benx gorn-ndoqv, ndo wuov nyei benx Meiv Guoqv hungh jaa nyei leiz, zaangv norm deic-bung. Tin-Hungh nyei en corc yiem jienv nyei. Tin-Hungh nyei qaqv corc yiem jienv nyei. Aeqv, Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor mbuo mv hiuv, mv baac mbuo zanc-zanc zimh lorz jienv ninh nyei za'eix mingh. Jiex mingh mbuo aengx buatc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 18 zaang 14 yiemc hnangv nor gorngv, maiv maaih haaix nyungc ndongc haaix aqc Ziouv maiv haih zoux. Mienh muoz-doic, mv maaih yietc nyungc ndongc haaix aqc dongh Tin-Hungh maiv haih zoux, yietc nyungc yaac mv maaih. Dongh yie taan jiez daaih mbuox mbuo wuov, se gorngv Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh ndongc naaiv nyei lunc, ndongc naaiv nyei waaic, Tin-Hungh oix mietc mbuo nor, mienh muoz, gengh hungh hec gau. Yietc nyungc hungh hec jiex nyei za'eix, Tin-Hungh bun mba'hnoi nyei douz yietv gauh jorm diqv dienv hnangv, mv zuqc jorm camv, mienh muoz. Bun mba'hnoi nyei douz jorm diqv dienv hnangv. Mba'hnoi ziux taux haaix, haaix ndau zieqc douz, mba'hnoi ziux taux norm dorngx, wuov norm dorngx lauz, wuov norm dorngx njopc douz, wuov norm dorngx zieqc douz. Yietc norm sic gen hnangv, lungh ndiev mienh ziangx nzengc mi'aqv. Tin-Hungh siou wuov norm baamh gen nzengc mi'aqv. Naaic benx yietc norm za'eix dongh Tin-Hungh haih zoux duqv, mv baac Tin-Hungh mv hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv ndo wuov nyei beqv, mv hnangv mbuo baamh mienh nyei hnyouv cunv fai hnyouv ciouv. Tin-Hungh mv zungv hnangv nor zoux. Aa fai Tin-Hungh oix mietc mbuo norm baamh gen longc wuom, ninh yietv nqamv dongz diqv dien mv norm lungh ndiev hnangv koiv nyei wuom, ndo wuov nyei ndaaih nyei wuom yietc zungv nqomz bieqc mbuo ndau-beih ndau-touv daaih. Yietc norm sic gen hnangv, lungh ndiev mienh ziangx nzengc, mietc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo gorngv maiv maaih yietc nyungc ndongc haaix aqc bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yietc nyungc yaac maiv aqc. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo yiem jienv Tin-Hungh seix mangc mbuo nyei hnyouv nyei qangx. Tin-Hungh bun qangx mbuo baamh mienh goiv hnyouv. Tin-Hungh bun qangx mbuo baamh mienh zieqv duqv mbuo ganh mau nyei dorngx, mbuo nyei zuiz, aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yiem dingc nyei dorngx, norm-norm deic-bung dongh sekv-sekv nyei, njien-njien nyei, youh nyei yiem norm deic-bung, norm deic-bung nyei sienx fim maiv haih hlo, mienh mv mingh lorz Tin-Hungh. Njien-youh baengh orn nyei dorngx zoux bun mienh mv lorz Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo buatc taux gorngv mouz nyungc haih benx duqv bun taux maaih sienx fim nyei mienh caux ei Ziouv nyei eix wuov deix. Da'yietv se maaih sienx fim, da'nyeic ei Tin-Hungh nyei eix wuov deix. Mbuo mangc taux ndo wuov nyei nyungc baav benx cuotv daaih nyei sic. Yesu gorngv mbuox, Yesu nyei waac nor gorngv, Meih naaic se gorngv meih haih. Yesu, da'faanh haaix dauh sienx ninh, nyungc-nyungc zoux duqv nyei. Yesu gorngv nyei waac mbuox mbuo yiem mv douc Ging-Sou se, da'faanh haaix dauh sienx ninh, nyungc-nyungc haih zoux duqv nyei. Da'faanh sienx, nyungc-nyungc haih zoux duqv nyei. Mv baac mv zeiz la'guaih mingh tov Tin-Hungh zoux nyungc, tov Tin-Hungh zoux nyungc, bangc ndau wuov nyei la'guaih mingh heuc Singx Lingh zoux nyungc, zoux nyungc. Hnangv nor yaac mv zeiz. Nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei, mv baac mbuo da'yietv maaih sienx fim, da'nyeic mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei eix, horpc Tin-Hungh nyei eix nyei fai, horpc Tin-Hungh nyei ziangh hoc nyei fai. Matv^taai Sou 21 zaang 22 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo sienx, maiv gunv meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, meih mbuo ziouc duqv aqv. Fih hnangv nyei, naaiv ziangv taux sienx fim, mbuo zuqc maaih sienx fim, maaih sienx fim. Maako Sou 11 zaang 24 yiemc mbuox mbuo, Weic naaiv yie mbuox meih mbuo, meih mbuo daux gaux tov haaix nyungc, oix zuqc sienx meih mbuo duqv wuov nyungc, ziouc za'gengh duqv aqv. Fih hnangv nyei, maaih mienh mv bieqc hnyouv Ging-Sou nor, dorh yietc yiemc Ging-Sou hnangv nor dorh daaih longc hnangv. Kungx dorh daaih hnangv nor longc hnangv nor, yaac mbienv ndau wuov nyei longc dorngc Ging-Sou. Nyungc-nyungc mbuo maaih sienx fim, mbuo tov nyei naaic, ndau wuov maaih eix leiz bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh haih dau mbuox mbuo gorngv, ndau wuov nyei, zeiz nyei naaiv longx nyei, mv baac mv zeiz bun meih, naaiv bun ganh dauh fai? Zeiz nyei, longx nyei, yie oix bun meih nyei, oix dau bun meih nyei, mv baac mv zeiz ih hnoi, mv zeiz mv norm ziangh hoc, haih benx ndau wuov nyei nqa'haav hingv haaix zanc fai, haaix norm qangx fai? Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux mbuo tov nyei naaic se ei mbuo baamh mienh beqv nyei hnyouv, ei baamh mienh oix nyei buonc tov hnangv. Mbuo mv haih buatc wuov ndaangc nyei jauv, dongh nyungc-nyungc mbuo tov daaih mbuo duqv nyei naaic haih hoic duqv mbuo fai haih tengx duqv mbuo naaic mbuo mv hiuv, mv baac Tin-Hungh ninh hiuv. Da'nyeic Ko^lin^to da'hmz zaang da'cietv yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Mbuo Giduc mienh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc kaux mangc mv buatc. Mangc mv buatc nyei jauv cingx daaih zuqc longc sienx fim. Mbuo mangc duqv buatc liuz nor, mbuo hluo duqv haiz, hluo duqv zuqc liuz nor, mbuo mv zuqc longc sienx fim aqv, mbuo zuqc mbuo buatc mi'aqv, mbuo nyei buoz-zaux hluo duqv zuqc, nanv duqv zuqc mi'aqv. Yie dorh mbuo mangc deix ndau wuov mbuoqc horngh nyei sic maaih camv gau yiem Ging-Sou, dengv taux yie nyei houx-dauh, dengv taux norm houx-dauh gorngv Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Maaih camv haic nyei, mv baac yie dorh mbuo mangc taux biei kang benx hlo haic, benx mbuoqc horngh haic nyei sic, bun taux mbuo ndau wuov lungh ndiev mienh, lengc jeiv nyei bun taux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Mv deix gouv mienh muoz-doic haiz jiex nyei, mv deix gouv mienh muoz-doic ndau wuov hiuv duqv nyei, mv baac yie aengx dorh mbuo daaih mangc nzunc taux mv deix biei kang jauv-louc. Da'yietv kang se benx domh ndaaih nqoi cuotv jauv. Yiem ndau wuov Cuotv I^yipv 14 zaang 21 yiemc mbuo buatc taux gorngv ndau wuov nyei Tin-Hungh dorh yietc dauh ninh nyei bou, Mose, mingh ndau wuov njoux ninh nyei baeqc fingx, I^saa^laa^en Mienh, cuotv yiem I^yipv Mienh nyei buoz-ndiev, zoux nouh gauv nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei jauv. Yiem naaiv norm qangx naaiv za'gengh hlo haic. Tin-Hungh lengc jeiv nyei oix bun ninh nyei baeqc fingx mienh buatc taux gorngv Tin-Hungh se benx mbuoqc horngh hlo haic, nernh haic, maaih qaqv yaac hnamv ninh nyei naamh nyouz nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv lungh ndiev mienh maiv haaix dauh zoux jiex. Yiem lungh ndiev mienh maiv haaix dauh haih ndau wuov nyei maaih naaiv nyungc qaqv, kungx Tin-Hungh ganh haih bun ndau wuov nyei koiv fai bun ndaaih, bun yietc diuh domh ndaaih ndau wuov nyei nqoi dangx jauv daaih bun mbuo baamh mienh duqv jiex. Yiem naaiv mbuo haih buatc yiem Cuotv I^yipv 14 zaang 15 mingh taux 17 yiemc. Mbuoqc horngh nyei sic hnangv haaix nor benx cuotv? Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih weic haaix diuc heuc jienv tov yie? Mbuo buatc norm ziangh hoc Tin-Hungh ndau wuov nyei weic zuqc Mose mingh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, ndau wuov nyei mv deix mienh dongh meih heuc yie dorh deix mienh naaiv, ninh mbuo la'nyauv gau, yie daaih jienv ninh mbuo taux naaiv daaih, ih zanc buatc domh ndau wuov ndaaih dangv jienv jauv liuz, Faalo Hungh cai baeng daaih zunc jienv daaih oix daaih daix yie mbuo. Yie mbuo ndo wuov mv deix baeqc fingx mienh ngopv yie, ninh mbuo jiez gorn ndo wuov guaix yie gorngv nqemh yie dorh ninh mbuo cuotv naaiv bun ninh mbuo daic yiem ndo wuov nyei zoux I^yipv Mienh nyei nouh nyei buoz-ndiev corc gauh longx. Wuov corc maaih dorngx biopv yie mbuo. Ninh mbuo qaqv ngopv qaqv ngopv yie, zoux bun Mose mouz ndau kaux. Mose qaqv mingh tov Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh cingx daaih hnangv nor mbuox Mose. Tin-Hungh cingx daaih gorngv, Ziouv gorngv mbuox Mose, Meih weic haaix diuc heuc jienv tov yie? Gunv mbuox I^saa^laa^en Mienh, hungx jienv wuov ndaangc mingh aqv. 16 yiemc, Sung meih nyei biaav-mbiaac jiex koiv gu'nguaaic, wuom ziouc bun nqoi bun I^saa^laa^en Mienh yangh jauv-nqaai jiex wuov ngaanc jic koiv. Naaiv Tin-Hungh bun ziangx nyei za'eix liuz aeqv, ndo wuov nyei ninh mbuo oix zuqc zoux ei. Se gorngv ninh mbuo mv zoux ei nor, ninh mbuo mv buatc mba'horngh nyei sic. Yiem naaiv mbuo buatc taux i nyungc, oix zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh. Maiv dungx aengx da'nqaang mingh ndo wuov nyei gamh nziex mingh mangc ndo wuov Faalo Hungh Diex nyei baeng maanh zunc jienv daaih. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor mangc nor, ninh mbuo hnyouv faix, ninh mbuo yietc zei gamh nziex daaih nor, aav dangh ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc weic ninh mbuo ganh aqv. Maaih deix mienh gamh nziex gau za'naaic butv mang, za'naaic mbangh ngaengc wuov mingh, za'naaic mau wuov mingh. Maaih deix za'naaic ndo wuov nyei mba'nziu mbaaix, za'naaic dingh njiec wuov daic mingh yaac maaih. Da'nyeic nyungc ninh mbuo zuqc zoux se oix zuqc sung, Mose oix zuqc sung ninh nyei biaav-mbiaac jiex koiv gu'nguaaic. Mv deix naaiv dongh wuov ninh mbuo zuqc zoux liuz Tin-Hungh cingx zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh mbuox ziangx ninh mbuo, mv baac se gorngv ninh mbuo mv ei naaiv zoux, ninh mbuo zungv mv buatc mbuoqc horngh nyei sic. 21 yiemc mbuo cingx buatc gorngv, taux wuov norm ziangh hoc Faalo Hungh nyei baeng zunc jienv ndo wuov taux fatv jienv daaih, fatv jienv daaih aqv. Liuz ninh mbuo qiemx zuqc ziangh hoc weic zuqc mienh maanh camv haic, oix zuqc bun ndo wuov nyei qangx mienh maanh haih jiex duqv nzengc. Liuz Mose ziouc ei jienv Tin-Hungh mbuox ninh nyei waac. Da'yietv, ndo wuov nyei mbuox I^saa^laa^en Mienh hungx jienv wuov ndaangc mingh. 21 yiemc, Mose sung buoz jiex koiv gu'nguaaic. Ziouv bun dong bung maengx nyei domh nziaaux buonc yietc muonz, koiv ziouc tiuv benx ndau-nqaai. Wuom bun nqoi, 22 yiemc, I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv yangh jauv-nqaai jiex koiv. Yiem ninh mbuo nyei zaaix maengx, mbiaauc maengx, i bung wuom hnangv zingh laatc nor. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic se weic I^saa^laa^en Mienh ei jienv zoux i nyungc, ei jienv zoux i nyungc. Da'yietv, ninh mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh. Da'nyeic, Mose sung ninh nyei biaav-mbiaac jiex koiv gu'nguaaic. Liuz aeqv, Tin-Hungh ziouc bun nziaaux daaih buonc wuom, ndo wuov zaaix bung mbiaauc bung dingh jienv. Tin-Hungh ganh nyei buoz mingh dangv jienv mv deix wuom. Mbuo mangc gaax koiv nyei wuom naaic mv zeiz hungh hec. Za'gengh ndo wuov hlo gau, ndo wuov nyei ndo gau camv gau. Maaih haaix nyungc mbaengx mingh dangv duqv jienv? Maaih haaix nyungc za'eix mingh dangv duqv jienv? Mv maaih. Tin-Hungh ganh nyei buoz hnangv bun I^saa^laa^en Mienh duqv jiex. Jiex liuz, zuov Faalo Hungh nyei baeng maanh taux ndo wuov koiv mbu'ndongx dongh wuov jauv-nqaai ninh mbuo zunc jienv daaih nyei mbu'ndongx wuov, Mose aengx sung ninh nyei biaav-mbiaac, Tin-Hungh aengx bun mv deix wuom jiex daaih yiemx nzengc ninh mbuo nyei win-wangv. Naaiv da'yietv norm ndo wuov mbuoqc horngh hlo haic nyei sic. Maaih ziex norm sic camv gau lorqc, mv baac naaiv benx yietc norm oc. Yie gorngv taux mbuox mbuo, yie saauv biei norm hnangv, maaih camv haic nyei. Jiex mingh da'nyeic norm mbuo buatc taux ndo wuov nyei Tin-Hungh hinc mbuoqc horngh nyei sic se Ye^li^ko Zingh, Ye^li^ko Zingh laatc mbaang. Ninh mbuo nyei zingh laatc naaiv mv zeiz ndo wuov nyei la'guaih hei nyei zingh laatc. Ninh mbuo zeix daaih nyei zingh laatc naaic za'gengh hlang yaac hlang yaac hoz. Maiv maaih haaix norm win-wangv, maiv maaih haaix guanh win-wangv, maiv maaih haaix dauh haih noic duqv bieqc naaiv Ye^li^ko Zingh mingh mborqv mv deix ndo wuov yiem naaiv norm zingh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo zeix daaih nyei laatc za'gengh hlo, za'gengh hlang, za'gengh hoz, gengh jangv haic. Pou-tong za'naaic mv maaih haaix nyungc za'eix, mv maaih haaix dauh win-wangv haih noic duqv bieqc mingh ndo wuov mborqv ninh mbuo. Baamh mienh nyei za'eix mv maaih yietc norm deic-bung haih mingh noic duqv. Liuz aeqv, Tin-Hungh oix bun Yo^su^waa ndo wuov dorh ninh nyei baeqc fingx haih bieqc mingh caangv duqv mv norm zingh. Se mbuo buatc yiem Yo^su^waa 6 zaang 2 mingh taux 5. Ging-Sou gorngv, Oix zuqc ndaam jienv laengz ngaengc waac faang mingh huing Ye^li^ko Zingh 7 hnoi, yietc hnoi siec nzuonx, taux da'cietv wuov hnoi oix zuqc huing ndo wuov nyei siec nzuonx. Mbuo buatc ndau wuov Tin-Hungh bun ziangx, yie dorh mbuo mangc mv deix Ging-Sou se oix bun mbuo buatc taux yietc nyeic, Tin-Hungh bun ziangx zueih yietv zueih nyeic nyei zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh dingc daaih nyei yietc nyeic zueih yietv zueih nyeic nyei zoux, mbuo mv peux, mbuo mv piatv haaix kang nor, mbuo horngh nyei sic ziouc benx cuotv. Mv baac se gorngv ndau wuov nyei mbuo mv ei jienv Tin-Hungh dingc daaih nyei yietc nyeic zueih yietv zueih nyeic nyei hnangv nor mingh, Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic mv benx cuotv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic mbuo buatc taux gorngv sai mienh oix zuqc biomv jorng ndaauv nyei. Ndaangc mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv, ninh mbuo oix zuqc da'yietv oix zuqc hnangv nor zoux, ndau wuov nyei ndaam jienv ndau wuov nyei laengz ngaengc waac faang hnangv nor ei jienv yietc nyeic nyei mingh huing 7 hnoi, huing naaiv norm Ye^li^ko Zingh. Da'nyeic daaih, taux ziangh hoc sai mienh oix zuqc biomv jorng ndaauv nyei, mv zeiz la'guaih biomv diqv dien hnangv, yietv biomv mbui hnangv, yietv biomv mbui hnangv zungv maiv zeiz, zungv mv doix aqv. Oix zuqc biomv mbui nyei mv baac biomv jorng mbui ndaauv nyei wuov nyungc. Da'faam, zuangx baeqc fingx oix zuqc njiec qaqv heuc mbui nyei. Mbuo mangc oc, Tin-Hungh bun daaih nyei yietc nyeic naaic cing gau, mbuox ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ndaam jienv laengz ngaengc waac faang mingh hnangv haaix nor huin, hnangv haaix nor huing, liuz hnangv haaix nor zoux. Da'nyeic, hnangv haaix nor biomv jorng. Liuz aeqv, yietv haiz jorng mbui hnangv haaix nor, zuangx baeqc fingx mienh oix zuqc njiec qaqv heuc. Se gorngv ndau wuov nyei ninh mbuo zoux da'yietv nyungc da'nyeic nyungc taux da'faam nyungc, baeqc fingx mienh haiz jorng mv baac ninh mbuo mv heuc, ninh mbuo gamh nziex mv heuc, hnangv juv maiv jienv dueiv nor, ziang naaic ziangx mi'aqv. Tin-Hungh mv zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo. Ninh mbuo gengh oix zuqc muangx ei jienv zueih yietv zueih nyeic nyei zoux. Ninh mbuo zoux buo nyungc, I^saa^laa^en Mienh zoux buo nyungc liuz aeqv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, domh zingh laatc ziouc liemh zeih lomh lomh nyei mbaang njiec. Mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv weic mbuo baamh mienh duqv ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic zoux. Yo^su^waa 6 zaang 20 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, sai mienh ziouc biomv jorng I^saa^laa^en nyei zuangx baeqc fingx yaac heuc. Baeqc fingx yietv haiz jorng nyei qiex mbui, baeqc fingx njiec qaqv heuc wuov zanc, zingh laatc ziouc mbaang mbeih nzengc. Mv zeiz mbaang hnangv, aengx mbaang aengx mbeih nzengc ga'ndiev, weic zuqc mbaang daaih naaic corc zeiz hlang nyei orqc, ndau wuov, mv baac mbaang daaih mbeih nzengc bun I^saa^laa^en nyei mienh, gorqv-mienh, yiem gorqv-mienh nyei dorngx baeng zaqc bieqc mingh caangv duqv naaiv norm zingh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic bun ninh mbuo mv zuqc zoux yietc nyungc aqc nyei jauv, kungx ei jienv Tin-Hungh mbuox zoux nyei buo nyungc hnangv. Kouv jiex nyei dorngx, aqc jiex nyei dorngx, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun ninh mbuo. Naaiv benx yietc norm mbuoqc horngh nyei sic ninh mbuo buatc. Da'faam norm mbuoqc horngh nyei sic bun mbuo mangc se ndau wuov Ndaawitv caux Go^li^atc hieh mienh. Ndaawitv caux Go^li^atc ndau wuov nyei hieh mienh, yiem da'yietv Saa^mu^en 17 zaang 19 yiemc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou hnangv nor gorngv, naaiv se ndau wuov nyei Fi^li^saa^die Mienh ki I^saa^laa^en Mienh caux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ndau wuov nyei Fi^li^saa^die Mienh ninh mbuo gengh ndau wuov youx haic Tin-Hungh nyei baeqc fingx, kungx lorz qangx mborqv, Tin-Hungh nyei baeqc fingx kungx lorz qangx mborqv I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yaac gauh faix, yaac ndau wuov nyei mv haih mborqv ninh mbuo mv hingh, ninh mbuo yaac gauh camv, ninh mbuo yaac gauh hlo, weic zuqc ninh mbuo maaih hieh mienh, dongh wuov hlo haic nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh mv haih ndau mborqv ninh mbuo mv hingh, weic zuqc ninh mbuo gauh camv yaac gauh henv. Yiem naaiv mbuo buatc da'juov yiemc, se gorngv meih mbuo mborqv duqv hingh yaac daix yie daic nor, naaiv se benx ndau wuov Fi^li^saa^die Mienh ninh mbuo ndouv taux ndau wuov I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh faix daaih, ninh mbuo gengh mangc mv faaux mueic, gorngv duqv doqc gau, ndau wuov gorngv duqv zanc gau, ndouv I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo ndouv nyei waac, ninh gapv zunv daaih ndau wuov oix mborqv jaax nyei ziangh hoc, ndau wuov Fi^li^saa^die Mienh hnangv nor gorngv, se gorngv ninh mborqv duqv hingh yaac daix yie daic nor, yie mbuo ziouc zoux meih mbuo nyei nouh. Naaiv se ninh mbuo heuc ndau wuov lorz yietc dauh baeng, lorz yietc cai yietc dauh meih mbuo nyei mienh cuotv daaih. Maaih yietc dauh ndau wuov Fi^li^saa^die nyei hieh mienh cuotv mingh souv jienv liuz aeqv, mbuox I^saa^laa^en Mienh mbenc yietc dauh daaih cuotv daaih caux ninh mborqv jaax. Ninh hnangv nor gorngv, mv baac se gorngv yie hingh nor, zorqv ninh daix daic, meih mbuo oix zuqc zoux yie mbuo nyei nouh fu-sux yie mbuo. Wow! Se gorngv ninh mbuo cai daaih wuov dauh mienh mingh caux Fi^li^saa^die Mienh wuov dauh domh mborqv jaax nyei baeng mborqv mv hingh suei nor, yietc zungv I^saa^laa^en Mienh oix zuqc zoux Fi^li^saa^die nyei mienh nyei nouh. Zueih ninh mbuo oix heuc zoux nyungc gong ndongc haaix kouv yaac oix zuqc zoux, siou nzou zinh ndongc haaix hlang yaac oix zuqc zoux. Hnangv naaic daaih benx ninh mbuo nyei nouh mi'aqv, yaac ki ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Da'10 yiemc ninh gorngv, wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh aengx gorngv, Ih hnoi yie ndouv I^saa^laa^en nyei jun-baeng bun dauh mienh cuotv daaih caux yie mborqv jaax maah! Ninh mbuo gengh sa'yaiv haic ndo wuov nyei I^saa^laa^en Mienh, yaac sa'yaiv haic ndo wuov I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Mbuoqc horngh nyei sic hnangv haaix nor benx cuotv mbuo buatc yiem Saa^mu^en 17 zaang 50 yiemc. Ndaawitv haiz mv deix waac liuz ninh zipv mv duqv. Ndaawitv yietc dauh faix nyei fu'jueiv, fu'jueiv, mbuo mienh gorngv fu'jueiv nyai fai yietc dauh fu'jueiv nzin hnangv, mingh ndo wuov mangc saeng-kuv nyei mienh hnangv, ndo wuov nyei, mv mborqv jiex jaax, mv zoux jiex baeng, ndo wuov nzuqc ndaauv zungv gauh hlang ninh, gauh ndaauv ninh. Mv baac Ndaawitv haiz Fi^li^saa^die nyei mienh hnangv nor ki Tin-Hungh caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, ninh gengh zipv mv duqv yietc deix. Ndaawitv laengz cuotv mingh caux ndo wuov Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Yietc zungv I^saa^laa^en Mienh nyei baeng maiv maaih yietc dauh maaih banh zeic, maiv maaih yietc dauh maaih daamv, maiv maaih yietc dauh gaamv duqv cuotv mingh caux mv dauh hieh mienh mborqv jaax, weic zuqc hieh mienh za'gengh mborqv jaax liouc haic. Yietc zungv mborqv jaax nyei jauv mv dauh hieh mienh ninh mbuo funx daaih ninh yietc dauh liouc jiex henv jiex, weic zuqc ninh hlo hlang haic ninh nyei nzuqc ndaauv naaic. Ndo wuov pou-tong mienh mingh mv taux fatv, ninh fengx ninh nyei nzuqc ndaauv daaih ndo wuov nyei daix daic mienh, nzopv daic mienh, gaatv mienh benx ziex nqanx nyei. Ninh mingh, ninh mbuo mingh mborqv jaax naaic, ninh mbuo caux haaix norm deic-bung mborqv jaax, caux haaix norm win-wangv mborqv jaax, ninh mbuo nzengc-nzengc hingh weic zuqc ninh mbuo maaih naaiv mv nyungc domh hieh mienh hlo hlang haic, henv haic. Mv baac Ndaawitv duqv Tin-Hungh orn hnyouv ninh. Ndaawitv duqv daamv yiem Tin-Hungh daaih. Liuz Ndaawitv laengz cuotv mingh caux ninh mborqv jaax. Ndaawitv longc ninh nyei buoz lom bieqc mbuoqc jorngx mingh, zorqv duqv norm la'bieiv cuotv daaih, hietv jienv ndopv-hlaang, fengx mingh mborqv wuov dauh Fi^li^saa^die Mienh nyei biorngh. La'bieiv bieqc muotv gu'nyuoz mingh, ninh ziouc da'nqopv king njiec ndau. Naaiv mv zeiz I^saa^laa^en Mienh zoux haaix nyungc qaqv, maaih haaix nyungc za'eix. Maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh nyei banh zeic. Tin-Hungh nyei domh qaqv njiec taux Ndaawitv yietc dauh faix haic nyei fu'jueiv. Mv norm la'bieiv naaiv, la'bieiv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? La'bieiv naaic ziangv taux Ziouv Yesu. La'bieiv ziangv taux zien leiz benx ngaengc waac. Hnangv naaic, Ndaawitv mingh caux Fi^li^saa^die mborqv duqv hingh se weic Tin-Hungh ganh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ziex norm ziex norm dorngx yiem Ging-Sou bun mbuo duqv buatc, mbuo zungv mv haih saauv mv nzengc. Yiem naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Ndaawitv ninh maiv nyunc Fi^li^saa^die Mienh ki ninh nyei Tin-Hungh. Mbuo ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo yaac oix zuqc hnangv Ndaawitv maaih nyei sienx fim, maiv nyunc bun mienh ki mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh oix ki mbuo nyei Tin-Hungh, sueih binc ninh mbuo ki hnangv Meiv-Guoqv deic-bung, ninh mbuo dorh Yesu nyei mbuox, dorh Tin-Hungh nyei mbuox mingh longc benx ziex nyungc waaic haic nyei, dorh Ging-Sou mingh buov, dorh Ging-Sou mingh zoux waaic. Mbuo maiv nyunc hnangv nor zoux. Mbuo yaac maiv nyunc ndo wuov nyei suei bun win-wangv laengz benx ndo wuov nyei win-wangv nyei nouh. Mbuo yiem Saadaan nyei nouh, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev njoux cuotv daaih liuz, yiem naaiv mingh mbuo duqv fingx daaih wuov deix, mbuo maiv nyunc bun ndo wuov zuiz gunv mbuo. Mbuo maiv nyunc zoux zuiz nyei nouh. Mbuo maiv nyunc bun ndo wuov haaix nyungc daaih div jiex mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Mbuo maiv nyunc bun mienh ki mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo ki ninh mbuo zoux nyei buonc, mbuo nyei buonc mbuo mv ki. Ndaawitv ninh wuonv hnyouv caux bungx laangc Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ndaawitv wuonv hnyouv caux bungx laangc Ziouv Tin-Hungh cingx daaih wuov deix mienh ndongc wuov camv, ninh mbuo nyei hungh diex, ndo wuov nyei Saulo, hungh diex maaih nzuqc ndaauv longx gau, maaih jaa-sic longx gau, mv baac mv maaih daamv, mv maaih yietc dauh ndau wuov nyei haih bungx laangc Tin-Hungh tengx qaqv ninh mbuo mingh mborqv duqv hingh, kungx Ndaawitv yietc dauh fu'jueiv zoux duqv ziangx wuov norm gong. Liuz Ndaawitv ninh naaic norm hnoi ninh tiuv waaic sic benx kuv qangx njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, naaiv yietc norm dorngx bun mbuo zuotc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo haih longc waaic sic wuov norm qangx biux mengh mbuo nyei sienx fim, biux mengh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh benx nangh nyei Tin-Hungh, benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, benx maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc nyei Tin-Hungh. Mbuo haih tiuv yiem norm-norm mbuo buangh zuqc aqc nyei qangx, kouv nyei qangx, waaic nyei qangx, maiv dunh yunh nyei qangx, maiv baengh fim nyei qangx, maiv baengh leiz nyei qangx, njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Hnangv Ndaawitv mv hnoi duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mbuox, ninh souv jiez sin daaih, Yie maiv nyunc bun meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz nyei mienh, ndau wuov nyei Fi^li^saa^die Mienh, ki yie mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo Tin-Hungh cing-nzengc, yie mbuo nyei Tin-Hungh maaih qaqv, yie mbuo Tin-Hungh hnamv yie mbuo, yie mbuo nyei Tin-Hungh njoux yie mbuo yiem ziex norm aqc nyei dorngx cuotv daaih. Yie maiv nyunc bun meih mbuo naaiv fingx mienh ki yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv, daamv hlo nyei, daamv dingc nyei, buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix waaic, mbuo bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haih tengx mbuo tiuv waaic nyei benx longx nyei daaih liuz aeqv, duqv njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh, Tin-Hungh nyei mbuox. Yiem naaiv mbuo duqv buatc taux gorngv, ndau wuov nyei hieh mienh zuqc daix daic se weic yietc dauh bungx laangc Tin-Hungh haic nyei fu'jueiv. Da'feix taux nqa'haav laai norm ndau wuov mbuoqc horngh nyei sic se mbuo duqv ndau wuov buatc jiez daaih, mbuo yaac duqv ndau wuov juangc jienv zunh doz, juangc jienv muangx, mbuo duqv doqc Ging-Sou yiem ziex kang se Ziouv Yesu weic mbuo baamh mienh laengz siev ninh nyei maengc. Jangx jienv oc, Ziouv Yesu daic se weic ninh ganh laengz siev ninh nyei maengc bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux, daic mingh biopv jienv buo hnoi, Tin-Hungh bun ninh panh nangh daaih. Naaiv benx nqa'haav laai norm mbuoqc horngh haic, hlo haic nyei sic benx cuotv yiem naaiv lungh ndiev, bun dongh wuov sienx nyei mienh haih bieqc hnyouv, sienx nyei mienh haih mengh baeqc. Mbuo buatc ndau wuov nyei Ging-Sou yiem ziex norm dorngx dengv taux naaiv oc. Ndau wuov Yo^han 20 zaang da'3 mingh taux da'7, Matv^taai Sou 28 da'1 mingh taux da'8, Maako Sou 16 zaang da'1 mingh taux da'8, Lugaa Sou 24 da'1 mingh taux 12. Maaih ziex norm dorngx dengv taux Yesu daic mingh liuz, sai-gorx mbuo mingh taux wuov zouv mingh buatc ndau wuov nyei, ninh nyei sei yiem wuov, kungx dongh nzenc ninh nyei sei nyei wuov deix la'maah ndie nzenc jienv wuov, yiem jienv wuov longx-longx deic-deic. Yesu ziang naaic hluix cuotv yiem wuov mingh, dongh wuov deix ndie yiem jienv wuov. Mbuo haih mangc siepv-siepv nor oc, ndau wuov nyei Yo^han Sou 20 zaang da'3 mingh taux da'7 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Bide caux wuov dauh sai-gorx ziouc mingh ndaangc. Ninh mbuo i dauh tiux mingh mv baac wuov dauh sai-gorx tiux gauh siepv. Taux zouv ndaangc, ninh ndoqv njiec ciepv mangc gu'nyuoz, buatc la'maah ndie yiem wuov mv baac ninh maiv bieqc. Simon Bide nqa'haav taux baeng zaqc nyei bieqc zouv gu'nyuoz, ninh buatc la'maah ndie an jienv wuov. Da'7, yaac buatc beu m'nqorngv wuov kuaaiv ndie njunc jienv ganh an norm dorngx, maiv caux la'maah ndie an. Hnangv naaic se ndau wuov nyei maaih eix leiz nyei, ndau wuov nyei nzenc m'nqorngv wuov ndunh ndie yaac yiem wuov nyei, yiem dongh wuov ninh horpc zuqc yiem nyei dorngx. Beu sin nzenc sin nyei ndie yaac yiem beu sin nzenc sin nyei ndie nyei dorngx, yiem duqv sung, yiem duqv yuonh nyei. Naaiv bun cing gorngv ninh mbuo mingh taux wuov mingh mangc zouv kungx yaac, zouv kungx weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu panh nangh yaac Yesu mv yiem wuov. Mv deix mbuoqc horngh nyei sic, ndau wuov nyei benx cuotv se weic Tin-Hungh hnamv caux korv-lienh haic mbuo lungh ndiev zuiz-mienh. Ninh fungx ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen daaih daic div mbuo, dongh mbuo ganh horpc zuqc daic div mbuo ganh nyei zuiz wuov. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ei naaic zoux nor, lungh ndiev mienh yietc liuz mv duqv njoux aqv. Mv maaih haaix nyungc za'eix haih duqv njoux aqv. Setv mueiz daaih Tin-Hungh mbenc ziangx tin-dorngh, dorngh ndorngv nyei tin-dorngh jangv gau, tin-dorngh kuh yiem gau, mv maaih mienh haih duqv bieqc mingh caux ninh yiem, kungx fin-mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx, Ziouv Yesu daic mingh nzuonx tin-dorngh mingh, ninh mbenc ziangx dorngx liuz ninh gorngv ninh oix daaih nqaang daaih dorh mbuo nzuonx mingh caux ninh yiem, benx ninh nyei hnamv haic nyei baeqc fingx. Ninh nqoi nzuih caux nqoi eix bun Ziouv Yesu daic. Ziouv Yesu daic se mv zeiz ndo wuov nyei weic Saadaan nyei za'eix fai weic Saadaan nyei qaqv zoux bun ninh daic, fai mv zeiz weic baamh mienh daix daic ninh. Zeiz nyei, baamh mienh daix daic Yesu, mv baac benx Tin-Hungh ganh nyei za'eix bun Ziouv Yesu benx fiqv zuiz nyei ba'gi yungh. Zien-zien nor, mv maaih haaix dauh haih zorqv Yesu nyei maengc. Zien-zien nor, mv maaih haaix dauh haih daix duqv ninh daic. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix hnangv nor benx ziangx bun mbuo lungh ndiev mienh duqv njoux. Ninh biux mengh ninh mbuoqc horngh haic nyei qaqv bun Yesu aengx nangh daaih. Naaiv yietc norm dorngx Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei qaqv bun mbuo buatc. Ninh cunv naaiv norm zingh nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh cunv jienv mv norm jaaix haic nyei zingh nyeic bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh haiz, haaix dauh zipv naaiv norm zingh nyeic, wuov dauh ziouc duqv paan-nangh nyei qaqv tengx ninh guangc nzengc yietc zungv ninh nyei zuiz, caux duqv zipv siang-ziangh maengc yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev gu'nyuoz. Yie hiuv duqv mv norm qangx mbuo buangh zuqc aqc haic nyei, maaih deix buangh zuqc ziex nyungc hoic mbuo, zoux bun mbuo haiz hnangv jaax, tov zuiz, zoux bun mbuo haiz hnangv jaax mbuo mau haic aqv, mbuo mv maaih qaqv aqv, mbuo mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Mbuo mangc gingx yaac buatc ndo wuov nyei nzauh, buatc kouv. Mbuo huin naaiv huin wuov mangc, mbuo nyei duqv luonx zuonv yaac mienh saa nzengc. Mbuo mingh haaix jiex mingh jiex daaih yaac buatc mienh nzuih mba'zorng buang nzoih nzengc, cuotv i norm m'zing daaih guix guix wuov hnangv. Maaih dauh, maaih deix zorqv muoc ndongx jienv, buatc biei buang jienv liuz nor, kungx buatc i norm m'zing hnangv. Maaih deix mbuo ganh hmuangv doic mbuo zungv zieqv mv duqv. Maaih deix mbuo jiu-baang mienh buangh doic yiem wuov heh horngc yaac zieqv mv duqv. Weic zuqc i norm m'zing naaic mbuo mv buatc guenx, mbuo buatc guenx ziangh laanh mienh nyei hmien. Maaih deix hmuangv doic gu'nyuoz zuqc wuonx lauh daaih oc, zuqc naaiv hieh baengc wuonx mbuo lauh daaih mv duqv cuotv ga'nyiec, mv duqv buangh mienh muoz, mbuo mv duqv gapv doic zoux leiz-baaix, zoux bun mienh nzauh yaac maaih. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, oix bun mbuo duqv hiuv gorngv Fi^lipv^poi Ging-Sou da'feix zaang 13 yiemc gorngv se, Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei qaqv bun jienv mbuo, juix njiec bun mbuo jiu-baang, dongh mbuo duqv zoix yungz jiex nyei mienh, dauh dauh duqv zipv naaiv nyungc qaqv mi'aqv. Maaih deix mbuo la'kuqv mv dorh daaih longc, maaih deix mbuo bungx ndortv mingh hnangv. Mv dungx bungx ndortv mbuo nyei sienx fim, mv dungx bungx ndortv Tin-Hungh bun mbuo nyei qaqv. Giduc bun yie maaih qaqv, nyungc-nyungc yie ziouc zoux duqv aqv. Mv gunv ndongc haaix aqc, ih zanc maaih mienh maaih baengc, yie hiuv duqv nyei. Mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh zuqc baengc kuonx jienv, hoic jienv meih mbuo kouv nyei. Maaih deix nziex haih buangh zuqc sic nyauv jienv mbuo. Mv baac gunv bungx hnyouv oc. Tin-Hungh bun jienv qaqv mbuo, mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo haih jiex duqv norm qangx nyei. Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo gaux longc. Nzutv nor nyei waac, mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv se weic haaix nyungc? Se weic da'yietv, duqv haiz Tin-Hungh gorngv fai paaiv nyei waac. Da'yietv, oix zuqc duqv haiz Tin-Hungh gorngv fai Tin-Hungh paaiv nyei waac. Haih benx mienh douc bun mbuo fai? Haih benx doqc yiem Ging-Sou fai? Haih benx ndo wuov nyei mienh douc daaih, paaiv daaih bun mbuo fai? Fai haiz Tin-Hungh ndo wuov nyei jiu tong caux mbuo yiem mbuo nyei hnyouv fai? Da'nyeic, sienx dingc caux maiv mbungh mbienv hnyouv. Da'yietv mbuo duqv haiz Tin-Hungh paaiv nyei waac liuz oix zuqc za'gengh sienx. Sienx liuz aqv, ndo wuov mv dungx maaih mbungh mbienv nyei hnyouv. Hnangv mbuo mangc i buo diuh gouv jiex daaih, i buo kang, biei kang jauv-louc benx daaih nor. Da'faam, zoux ei nzengc yietc zungv paaiv nyei waac. Tengx mbuo bieqc hnyouv, tengx mbuo jangx jienv gorngv, da'yietv mbuo duqv zipv haiz, duqv zipv hiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, paaiv yiem Ging-Sou fai paaiv yiem mienh zunh doz fai yiem ganh dauh douc daaih mbuox mbuo. Mbuo haiz mbuo hiuv duqv liuz, mbuo ziouc sienx. Sienx liuz dingc hnyouv, wuonv hnyouv yiem naaiv, mv dungx maaih mbungh mbienv hnyouv. Da'faam, zoux ei. Mv zeiz zoux ei yietc kang i kang hnangv, hnangv cing-jang yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc nor, oix zuqc ei nzengc kang-kang zueih yietv zueih nyeic nyei ei jienv naaic zoux, liuz mbuo cingx daaih duqv zipv, duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ih jaax hnoi Tin-Hungh maiv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh duqv zipv haiz Tin-Hungh gorngv nyei waac camv gau. Norm-norm leiz-baaix hnoi zunh doz yiem Meiv Guoqv deic-bung, se gorngv mbuo oix muangx wuov mienh Janx zunh doz nor, gauh camv se mv maaih mienh hnoi-hnoi lorqc, mv baac Janx hnoi-hnoi maaih zunh doz cuotv yiem TV. Mbuo oix hiuv Ging-Sou nyei waac, oix haiz Tin-Hungh nyei waac, za'gengh maiv aqc yietc deix hungh hec gau. Mv baac hnangv haaix nor, mienh koi TV mangc gouv mangc dingh nyungc duqv nyei, mv baac haiz mienh zunh doz nyei waac nor, ninh mbuo mv oix zueiz jienv wuov muangx aqv. Ninh mbuo kungx mingh lorz ganh nyungc hnangv. Maaih deix haiz, haiz liuz yaac mv sienx dingc, mv bungx laangc nzengc hnyouv Tin-Hungh. Haiz nyei, oix zoux aeqv zoux, mv zoux yaac mv zoux, mv za'gengh ndo wuov sienx dingc. Maaih mbungh mbienv hnyouv ziex nyungc, maaih dorngx daaih div mbuo hnamv nyei jauv. Da'faam gauh camv jiex ninh mbuo mv zoux ei. Haiz mienh zunh doz, haiz mienh njaaux, fai mbuo ganh doqc Ging-Sou, mbuo hiuv mbuo haiz nyei, aeqv, mbuo mv sienx dingc, mbuo yaac mv zoux ei, aeqv, mbuo za'naaic mv duqv buatc mbuoqc horngh nyei sic benx cuotv yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo norm seix zaangc fai seix zeiv. Mv gunv hnangv naaic, Tin-Hungh yaac maaih qaqv maaih lingc gunv jienv norm lungh ndiev, mbuo nyei buonc zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim. Setv mueiz yie dorh mbuo mangc taux dongh cing-jang wuov deix biei diuh gouv wuov. Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc sic. Tin-Hungh haih zoux nzengc dongh nyungc-nyungc aqc nyei jauv baamh mienh hnamv zaaic wuov. Tin-Hungh haih zoux nzengc. Se gorngv domh koiv-siqv dangv maiv duqv Mose, se gorngv domh njongc dangv maiv duqv Yo^su^waa, se gorngv domh hieh mienh dangv maiv duqv Ndaawitv, caux daic nyei qaqv dangv maiv duqv Yesu nor, maaih haaix nyungc haih laanh duqv zuqc Tin-Hungh fai? Mv deix benx hlo haic nyei sic dongh mbuo buatc Tin-Hungh zoux jiez daaih wuov. Mv baac bun Tin-Hungh nor, benx faix-fiuv nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh. Ninh haih zoux duqv nyungc-nyungc. Mbuo haih buatc koiv-siqv jangv gau, ndo gau, mv baac Tin-Hungh koi daaih bun ninh nyei baeqc fingx jiex. Ye^li^ko Zingh laatc za'gengh hlang gau, za'gengh jangv gau, hlang gau. Yietc norm sic gen Tin-Hungh bungx mbaang nzengc. Hieh mienh mv maaih haaix dauh mingh duqv taux fatv. Tin-Hungh longc yietc dauh fu'jueiv, faix nyei fu'jueiv, lunx haic nyei fu'jueiv, mingh mborqv duqv hingh yietc dauh domh hieh mienh. Daic nyei qaqv, mbuo mouz laanh mienh daic mingh biopv jienv, mv maaih dauh haih nangh. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu nangh daaih. Ziouv Yesu yaac dongh ninh ziangh jienv nyei ziangh hoc, ninh yaac heuc ziex dauh daic nyei mienh nangh daaih. Maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux bun mbuo fai? Maiv maaih lorqc. Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc nyungc-nyungc bun mbuo. Hnangv naaic mbuo oix yietc zungv juangc jienv haiz ih ndorm nyei Ging-Sou nyei waac, setv mueiz nyei waac, naaic taux mbuo ganh. Hnangv naaic, meih hnangv haaix nor buatc fai funx meih ganh? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Maaih deix njiec kouv hoqc sienx daaih mv gaengh lauh, maaih deix sienx daaih lauh aqv. Ih zanc ni mbuo hnangv haaix nor buatc hnangv nor funx mbuo ganh? Yiem jienv mv deix sic gu'nyuoz, yiem jienv mv deix la'nyauv nyei jauv gu'nyuoz, yiem jienv norm mbungh mbienv nyei baamh gen, yiem jienv norm waaic orqv haic nyei baamh gen, meih hnangv haaix nor funx meih ganh? Yie hnangv haaix nor funx yie ganh? Lugaa Sou da'1 zaang 37 yiemc gorngv, maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Meih duqv haiz zien leiz mi'aqv. Ih hnoi mbuo duqv juangc jienv haiz mi'aqv. Meih sienx nyei fai? Da'yietv mbuo zuqc haiz, ih hnoi mbuo duqv haiz mi'aqv. Da'nyeic, hnangv naaic mbuo sienx nyei fai? Meih sienx nyei fai? Da'faam, meih caux yie mbuo laengz ei jienv zoux nyei fai? Se gorngv mbuo duqv haiz, mbuo yaac sienx, liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei yietc nyeic paaiv bun mbuo zoux wuov, ih hnoi nziex mbuo mv buatc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac maaih norm hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, dorh ziec haic yie mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh haih zoux nyungc-nyungc sic nyei Tin-Hungh, dongh haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyei Tin-Hungh, dongh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo buatc, bun yie mbuo hiuv, bun yie mbuo mengh baeqc nyei zungv zoqc haic nyei qaqv hnangv. Tin-Hungh corc maaih qaqv maaih lingc camv haic zoux ziex nyungc mbuoqc horngh haic nyei, yie mbuo zungv mv hiuv, yie mbuo mv mengh baeqc. Yie mbuo baamh mienh, Tin-Hungh biux mengh mbu'ziex bun yie mbuo, yie mbuo duqv hiuv mbuoqc wuov hnangv. Corc maaih ziex nyungc gem jienv Tin-Hungh mv bun yie mbuo buatc, yie mbuo zungv mv hiuv. Mv baac yie mbuo dingc hnyouv gorngv yie mbuo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh se benx haih zoux nyungc-nyungc sic nyei Tin-Hungh, haih benx mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh. Maiv maaih yietc nyungc benx cuotv yiem lungh ndiev, yiem baamh gen Tin-Hungh mv hiuv. Tin-Hungh hiuv nzengc. Ndaangc oix benx cuotv nyei Tin-Hungh hiuv nzengc. Nqa'haav oix benx cuotv nyei Tin-Hungh hiuv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo sienx meih, yie mbuo bangc meih, yie mbuo kaux meih, benx yie mbuo nyei ndaauh kaux dorngx, benx yie mbuo wuonv hnyouv nyei Tin-Hungh, benx yie mbuo maaih qaqv maaih lingc nyei Tin-Hungh, benx dongh hiuv duqv yie mbuo gauh longx, haih bieqc hnyouv yie mbuo gauh longx wuov dauh Tin-Hungh. Ndie-sai zungv mv haih zaah, ndie-sai zungv mv haih bieqc hnyouv yie mbuo, weic zuqc ndie-sai mv zeiz zeix yie mbuo daaih. Ndie-sai haih longc za'eix tengx yie mbuo zaah baengc hnangv. Mv baac Tin-Hungh, meih ganh nyei cong-mengh, meih nyei buoz zeix yie mbuo daaih, meih hiuv duqv yie mbuo gauh longx jiex nyungc-nyungc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo tov juix yie mbuo jiu-baang bun Ziouv Tin-Hungh. Tov juix mienh muoz-doic dongh ih ndorm fai haaix zanc ninh mbuo duqv maaih qangx muangx naaiv kang doz nyei mienh, juix ninh mbuo nyei ziangh maengc, juix ninh mbuo nyei hmuangv doic, juix ninh mbuo nyei mienh muoz-doic jiu-baang yietc zungv bun Tin-Hungh, yaac bun ninh mbuo maaih wuonv hnyouv gorngv Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo oix zuqc sienx, sienx liuz ninh mbuo oix zuqc haiz, haiz liuz ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac zueih yietv zueih nyeic nyei zoux, mv piatv haaix kang, mv pioux haaix kang, ei jienv Tin-Hungh nyei waac paaiv liuz yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, ei jienv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ei Tin-Hungh nyei hnoi-nyieqc, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei, maaih qangx yie mbuo hiuv, maaih qangx yie mbuo mv hiuv hnangv. Naaiv yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo ceng meih, yie mbuo taaih meih, dor-ziec meih. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn oc mienh muoz-doic, diex hnoi mbuo ganh aengx zoix buangh jiex.